noo ye wo loŋ. A ɲanta fo la ɲaameŋ, butuŋo meŋ be keeriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Muna meŋ be keeriŋ yoo, m be a saata la wo le ɲaama. Muna meŋ be keeriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Muna meŋ be keeriŋ yoo, m be a saata la wo le ɲaama. A fo, Pa Modou muna saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi, a fo, Pa Modou muna saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi. Meŋ be keeriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Muna meŋ be keeriŋ, m be a saata la wo le ɲaama. Muna meŋ be keeriŋ yoo, m be a fo la wo le ɲaama. Muna meŋ be keeriŋ ye, m be a saata la wo le ɲaama. A fo, Pa Modou muna saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi, a fo, Pa Modou muna saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi la. Tooɲaa kumoo dundaa duŋ buka muŋ kaari. Baadinyaa te jee, muna kafuɲooyaa te jee. Tooɲaa kumoo dundaa te duŋ buka muŋ kaari. Baadinyaa te jee, muna kafuɲooyaa te jee. A fo, Pa Modou muna saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi la, a fo, Pa Modou muna saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi la. N ko, nte Baaba Blood, n ko, meŋ be keeriŋ, n ka a fo le ɲaama, butuŋo Pa Modou, a fo, meŋ be keeriŋ. Kantuŋ kuma mu niisiriŋo le ti de, niŋ i ye a bula a ka baa le waliŋ. Wooyi, meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Baadiŋolu, ali ŋa ali laa woyi saata la laariŋ ne. Ɲiŋ ne ye a saabu E Electronic, i naata Brikama jaŋ ka n dahandi kabiriŋ wayaa la aniŋ electronic jooraŋolu a siifaa wo siifaa. Saayiŋ m be ali ye daamiŋ wo le mu Brikama la football dulaa Boxi Bar a ɲaatiliŋo la. Bari ŋa kundaa doo fanaŋ soto le Ɲambayi Jaa Oyilo ɲaatiliŋo la. Baadiŋolu, jaakaloo banta le de. Niŋ i lafita jooraŋolu la a siifaa wo siifaa, electrical jooraŋolu lem baŋ fo electronic jooraŋolu lem baŋ, minnu be ko air conditionolu, keebulolu, wayaalu, a siifaa wo siifaa, i ɲanta taa la daamiŋ, wo le mu E Electronic la ɲiŋ fannaa fuloolu ti. Anduŋ m maŋ naa daŋ wo la, ŋa a loŋ ne ko kandiyaa waatoo m be wo kono le. Ɲiŋ ne ye a saabu ŋa faanalu samba le naŋ. Ɲiŋ faanalu minnu ye a loŋ ko i ka i londi, i ka a fo i stand fan, aniŋ minnu ye a loŋ ko i ka i saki santo, i ka a fo minnu ye ceiling fan. Anduŋ na ɲiŋ faanalu minnu ye i la kuwolu diyaa, hani kuraŋo te yaa, i se i use noo le. Bayiri i ka i charge le ko mobiloo, tilibuloo, suutoo, niŋ i be laariŋ i ye i mala, walla waati waati diyaa te. Tabirilaalu le naata le koteŋ de, ŋa tabirilaŋ gaasoo soto ali ye le kabiriŋ kuraŋ taa lem baŋ fo gaasoo. Anduŋ m maŋ naa daŋ wo la, ŋa blendersoolu soto ali ye le, aniŋ microwaveolu daamiŋ ye a loŋ ko ali si ali la feŋolu kandindi noo jee le. Ŋa firijoo soto ali ye le a siifaa wo siifaa, kabiriŋ firijoolu minnu ye a loŋ ko i ka kuraŋo taa, aniŋ firijoolu minnu ye a loŋ ko i ka solar le taa. Ɲiŋ ne fanaŋ ye a saabu ŋa solar paneloolu samba le naŋ, aniŋ i la inverterolu, ɲiŋ kamma la ka kuraŋ kuwo bondi. Anduŋ m maŋ naa daŋ wo la, televisonoo duŋ, a siifaa wo siifaa, wo le ye a tinna i ka a fo jee ko TV House. Kabiriŋ ɲiŋ ordinary televisonoolu aniŋ ɲiŋ smart TV-lu, minnu ye a loŋ ko i se YouTube jiibee noo le, tuma la miŋ na i ka internetoo soto noo jee le. M maŋ naa daŋ wo la, ŋa TV standoolu samba le naŋ ne, minnu ye a loŋ ko i se televisonoolu londi i kaŋ, niŋ a diyaata i ye i saki santo. Anduŋ ŋa ɲiŋ miŋ bee fo ali ye, a bee n ka kiliŋ kiliŋ waafiroolu ke le, n ka muruŋ n ka jamaa waafiroolu fanaŋ ke le dinkiraa to E Electronic. Walla baadiŋolu, jaahaloo banta le. Niŋ ali lafita ŋa ɲiŋ kuwolu miŋ bee fo ali ye, ali lafita kumakoyoo moyi la jee doroŋ, ali i kumandi 788 9398, walla 981 9398, walla 678 9398, walla hani saayiŋ ali email ibrahimagsm@gmail.com. E Electronics, ɲiŋ ne naata ka n dahandi. N fele ali ye Brikama saatee kono, Boxi Bar ɲaatiliŋo la, aniŋ Jaa Oyilo ɲaatiliŋo la, Ɲambayi saatee kono. Walla ali ŋa n borinnu je ɲiŋ kamma la ka baanee hoo soto. Barrow Contracting Limited, ɲinnu mu real estate developer le ti, minnu ye a loŋ ko ɲontaŋolu lemu. Niŋ n ko ɲontaŋolu lemu, wo lemu ɲiŋ ti ko, kenoolu de, m bee ŋa a loŋ ne ko moolu ka sila saayiŋ ka i saŋ sako kombo kono jaŋ, bayiri a diyaamoo ka siyaa. Bari ŋa ali laamaaniyandi ko, ɲiŋ kenoolu de, i bee be seneyaariŋ ne set, hani diyaamu wo diyaamu wo le ti jee. I be ali ye daamiŋ wo lemu Jambaŋ Jeeli saatee ti. Anduŋ itelu la real estate o, i ye a bee sansaŋ ne, koridaa daa baa ke a la. Daamiŋ ye a loŋ ko ite be pulotoo le saŋ na, itelu faŋo ye muruŋ nuŋ i ye buŋolu loo i ye jee, buŋo miŋ ye a loŋ ko standard loŋ, i ka a fo buŋolu minnu ye ko modern houses. Anduŋ i maŋ naa daŋ wo la, i la ɲiŋ real estate o kono, i ye siloolu le bondi jee, siloolu minnu ye a loŋ ko mana siloolu loŋ, a munta niŋ ite ye koridaa saŋ jee doroŋ, taa niŋ naa sooneyaata i la. Anduŋ wo siloo ka i samba le fo a ye i londi silabaa kaŋ, miŋ mu Brikama niŋ Jambaŋ jeelu la wo silabaa kaŋ ti. Anduŋ jee niŋ i bi jee, diboo banta jee le de, i ye kuraŋo soto jee, i ye jiyo soto jee. Bari i maŋ naa daŋ wo la, ɲiŋ kuraŋolu minnu ye a loŋ ko solar le ka i taamandi, ɲiŋ kamma la niŋ NAWEC ye kuraŋo faa, i si a je ko alitolu la ɲiŋ dulaa te dibi noo la. Walla baadiŋolu, alitolu minnu ye a loŋ ko ali lafita kenoolu la, anduŋ ali lafita wo kenoolu ka buŋ ɲiimaalu loo jee, buŋolu minnu ye a loŋ ko modern house loŋ under ARC jamaanoo, ali be miŋ ke la doroŋ, ali bi taa Barrow Contracting Limited le, i la office baa fele ali ye Brikama, ka baa fita la Johnson baa to. Niŋ i futata jee doroŋ, i kuŋo wulindi, i ɲaa be i la signboardoo je la le. Walla niŋ i maŋ taa noo wo to, i feeroo ke i ye i kumandi, +220 728 6587 walla 900 9560. Hani saayiŋ doroŋ na company baa ɲiŋ faŋo be Amerika le. Alitolu minnu ye a loŋ ko ali be Amerika, ali lafita ka buŋolu saŋ Gambia, buŋolu minnu ye a loŋ ko lannayaa dammaa le bi jee, ali si n kumandi noo le +1 727 366 6103. Barrow Contracting Limited, ɲiŋ ne naata ka n dahandi sabatoo la fannaa la, sako niŋ a naata kenoo to aniŋ ɲiŋ buŋ ɲiimaalu, buŋolu minnu ye a loŋ ko, ɲiŋ ne mu jamaani labaŋ buŋolu ti. Walla n ka muŋ ne batu, ali ŋa n borindi jee. Minnu ye a loŋ ko Baadiŋolu, ɲiŋ mu kaŋ kuraŋo ti meŋ bota Gambia OIC Secretariat aniŋ National Environment Agency, wolu le ye i bulu duŋ ɲoo to aniŋ Gambia la mansakundaa bundaa doolu puru hamaanoo kalandandi ko. National OIC la task force wolu le be looriŋ ka saatewo senendi. Ɲiŋ saatee seneyandoo duŋ a be kumaasi la Greater Banjul area le foloo foloo. Bari i ɲaa be tara la looriŋ OIC bala la a na danna saatewo la. Ye mu ŋaniye wo loŋ puru ka ka ɲiŋ saatewo seneyandi. Awo Gambia ka naa OIC jiiyaa le, anduŋ mansakewo be naa la le, ka ɲiŋ OIC beŋo meŋ be ke la May tili 4 a niŋ a 5 la. Seneyandiri foloo foloo meŋ be ke la, a be ke la ɲiŋ March karoo tili 23 la, 2024. A be ke la ɲiŋ dinkira foloo le ti. Ɲiŋ seneyandiroo be dati Banjul International Airport le, Old Yundum marsewo, New Yundum marsewo to, la marsewo to, aniŋ Kokola abattoir. Dulaa doolu jaŋ i be tara la mennu seneyandi la waati wo waati, mennu be National Task Force la mararoo koto, wo lemu ɲiŋ dinkiraalu ti meŋ be highway la saba kaŋ ka taa Banjul. Mobitoolu fanaŋ mennu be kumandi OIC la dinkiraa bala, aniŋ dinkiraalu mennu be Brikama Banjul la silabaa kaŋ, aniŋ Albert Market marsewo faŋ Banjul kono, aniŋ maafaŋ doolu. Woto, OIC be jamaanoo bee daani la, buloo fayi ɲoo puru ka saatewo seneyandi. Niŋ i lafita makoyoo soto la ɲiŋ 709 2812 kumandi. Woto, ali ŋa n buloo fayi ɲoo kaŋ, ŋa taarikoo safee Gambia bankoo kono. N baadiŋolu, Ablaye Sidibe loŋ de, Ablaye Sidibe, ate mu jaaralilaa le ti, miŋ ye a loŋ ko a mu ɲontaŋo le ti. A ka jaaraloo ke miŋ na, wo le mu yiri suloolu ti. Anduŋ Ablaye Sidibe, a be ɲiŋ jaaraloo la le, miŋ ye a loŋ ko a siyaata sanji 20 aniŋ feŋ ti. Anduŋ a ye taamanseeroolu landi le, moolu minnu ye a loŋ ko a ye i jaara, doolu taata le fo i kendeyaata kereŋ. Walla Ablaye Sidibe, a ka saasaalu miŋ jaara, wolu le be ko niŋ ɲaadii moo be i la, a siifaa wo siifaa, i be a kumandi la le, a ye sii, a ye i ɲaa jiibee. Niŋ a ye a tara a si i ɲaa jaara noo, ate be a fo la i ye le, a se booroo dii i la, miŋ ye a loŋ ko i se jaata kendeyaa soto noo jee. A maŋ naa daŋ wo la, a ka kulu feteŋo fanaŋ jaara le, a siifaa wo siifaa, bayiri m bee ŋa a loŋ ne kulu feteŋo de, a siifaalu siyaata le. Bari hani keelu minnu fanaŋ ye a loŋ ko i buka futuwo noo baake, a ka ɲinnu fanaŋ na haajoolu topatoo le. Niŋ i futata Ablaye Sidibe ma doroŋ, saasandiŋo miŋ bi jee, a ka booroo dii i la le, i be a je la ko i se muruŋ, i ye futuwo ke noo a ɲaama. A maŋ naa daŋ wo la fanaŋ, moolu minnu ye a loŋ ko i ka piles soto. Bayiri pile fanaŋ, waatoo doolu a se tara i la, i te a loŋ na. Bari waatoo doolu a se tara i la, i ye a miira fo saasaa doo loŋ. Walla Ablaye Sidibe, ate mu ɲontaŋo le ti, niŋ a naata ka ɲiŋ saasaalu jaara, anduŋ a ka i jaara niŋ miŋ na, wo le mu boori suloolu ti. Walla Ablaye Sidibe de, a ka tara ali ye Tallinding saatee kono, teneŋ wo teneŋ aniŋ talaata wo talaata, anduŋ a fele a ɲaa be tilindiŋ Amadiya lapitaanoo la, i ka a fo daamiŋ Amadiya Hospital Tallinding Kunjaŋ. Bari araboo la aniŋ aramisoo, arijumoo, sibitoo, ka taa fo dimaasoo, wo bee a ka tara le Brikama le, a fele Madina fiiloo to. Niŋ i futata Madina fiiloo to doroŋ, niŋ i ko Ablaye Sidibe doroŋ, i be a tandi la i la le. Walla niŋ a ye a tara i lafita a kumandi la ɲiŋ kamma la, i niŋ a ye kacaa janniŋ i be futa la a la, ali si a kumandi ɲiŋ namba la. 778-2504. Walla 269-3798. Baadiŋolu, Ablaye Sidibe de, niŋ a ye a tara i ye ɲiŋ saasaalu soto ŋa miŋ fo, futa a la, niŋ Ala ye i deemaa, i be jaata sahaa soto la jee le, bayiri boori kendoolu le be a bulu. Ablaye Sidibe, wo le be kumandiroo la, walla Ablaye jaaraama. Introducing the future of hassle-free and seamless financial transaction. The Yuna Wallet app, empowering you to effortlessly manage your money anytime, anywhere. With the Yuna Wallet app, you can now enjoy branchless banking, wallet-to-wallet transfer, wallet-to-cash, and bank cross-border payments. Deposit at a bank and withdraw from any Yuna branch. Get ready to experience the ultimate banking convenience with the Yuna Wallet app. With just few taps on your phone, you can effortlessly add funds, withdraw, and send money to your loved ones. The Yuna Wallet app also provides a detailed history of your transaction, making it easier to track your expenses. So, what are you waiting for? Download the Yuna Wallet app today on Play Store or App Store and say goodbye to hassle of traditional banking. Yuna Forex Bureau Limited, delivering much more than money. Baadiŋolu, m baadiŋ lamoyirilaalu aniŋ m baadiŋ jubeerilaalu. Moo be daa wo daa, kabiriŋ Gambia fo Gambia ye bantala, ŋa ali muumee bee kontoŋ koteŋ ali toolu la, aniŋ ali jamu senuŋolu, misilimeyaa kontondiroo la, neemoo aniŋ kiisoo ali ye. Kontondiroo kaŋ, m baadiŋ, n si ali bisimila koteŋ ali fansuŋ programoo to miŋ be keriŋ. Bayiri miŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. M be sonta ko ŋa a ti wo le ɲaama, m be a fo kaŋ wo le fanaŋ ɲaama. Anduŋ kaŋ Ala subhanahu wa taala la sabaayaa to doroŋ m be konti la ka a banke wo doroŋ ne ɲaama. Janniŋ m be duŋ na n na programoolu to, m be lafi la ɲiŋ na n dalita ka a ke wo ɲaama. Wo le mu ka a tiniŋ Mansa Tala too la, bisimillahi rahmani rahim. Kaatu ko doŋ mansoo ti miŋ ye a loŋ ko daa, bari ate le fanaŋ mu mansoo ti miŋ ye a loŋ ko daafeŋolu bee daa. Feŋ wo feŋ niŋ ye a tara daata, Mansa Tala ate le bee dadaa. Bari daaroo n sonta ɲe ko Ala taala de, a ye miŋ ke n ye Adama naaŋolu, a maŋ wo ke daafeŋolu la. Kabiriŋ a ye daaroo ke fo a pareeta, a ye m baa Adama, a ye ate le kereke tomboŋ ke kaliifoo ti ɲiŋ bankoo kaŋ duniyaa jaŋ. A naata muruŋ fanaŋ m baa Adama diŋolu kono, a ye fisamanteelu tomboŋ jee, doolu ke annabiyoŋo ti, ka doolu ke kiilaa moo ti. A naata duŋ koteŋ a diŋo kanuntee miŋ mu Muhammad ti, neemoo niŋ kiisoo be miŋ ye, a ye wo fanaŋ tomboŋ m baa Adama diŋolu le kono. Hani a ye a tara a danta na Ala subhanahu a ye a bee ke n ye, so a maŋ naa ɲiŋ na a kontita. Muhammad, neemoo niŋ kiisoo be a ye, miŋ ko ate le mu Ala subhanahu wa taala kanuntee ti, Ala ye a ke annabiyo moo ti, a murunta a ke kiilaariyaa ti. Bari a naata muruŋ koteŋ annabiyo moolu niŋ kiilaariyaa moolu minnu ye a loŋ ko i tambita, a ye m bemba, a ye Muhammad, neemoo kiisoo be miŋ ye, a ye ate le tomboŋ ka a ke i kuntoŋ, a murunta teŋ ka a ke i kunfaaraŋo ti. A si a noo le a ye dato, bari a murunta koteŋ ka makaamoo dii kiilaa Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam, makaamoo miŋ ye a loŋ ko nene maŋ a dii daafeŋo la, wo le mu fisamanteeyaa makaamoo ti. Feŋ wo feŋ niŋ ye a tara i daata, Ala subhanahu wa taala le ye i dadaa, bari Ala subhanahu wa taala ko feŋolu miŋ bee dadaa, a ye kiilaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a ye ate le fisandi ɲiŋ daafeŋolu bee ti. Walla ntolu hadamadiŋolu ɲanta m ma waati bee la, Wo le ye a meŋ na kiilaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a maŋ ke feŋ koteŋ ti diŋo loŋ. Wo le ye a saabu ntolu waatoolu bee la, miŋ ɲanta m ma wo le mu ka wo musoo tentu miŋ ye ɲiŋ kuwolu bee ke n ye, ka a tentu, ka a jayi, aniŋ ka a warandi, tenturoo, aniŋ jayiroo, aniŋ warandiroo, i ye a loŋ ko a maŋ daŋ soto. Niŋ wo bota jee, baadiŋolu, n se duwaa labante fureelu ye, i ye a loŋ ko itelu le taata ɲaa la. Tooɲaa dinkiraa, ntelu be ɲoo soo suu. Itelu minnu ye a loŋ ko i taata, i maŋ kuu Ala la kuu jawoo miŋ ye a so Ala ye i samba. Bari ntelu fanaŋ ye a loŋ ko n tuta, n maŋ kuu Ala ye kuu ke to miŋ ye a saabu a ye n tu jaŋ. Ala, ate mu Ala le ti, Ala duŋ ate ka a la kuwo maa le ke. Walla minnu ye a loŋ ko n se i fo Ala subhanahu wa taala se i laajaŋ sooneyaa, foloo n na kutibaa faŋo la Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niŋ a la dimbaayaalu, niŋ a la saayiboolu, aniŋ misiri saabante furee tumaalu bee, Ala subhanahu wa taala ye neemoo niŋ kiisoo ke, ka i dundi Jannatul Firdaus. Mansoo daŋ na fanaŋ na ɲiŋ ɲaawara fo sentanka jee ŋo la masiiboo la, bari a be a daani la manta beŋ na ŋo la kayiroo la. M be karoo ɲiŋ la a bulu, ate loŋ mansoo ti miŋ ye a loŋ ko a ye m bee daa, bari a ye miŋ daa ka diyaa, a ye dantanto wolu kono a be minnu kanda la. A maarii muumee bee Ala ye m bula a la wo joŋo kono a be miŋ kanda la. Mansa Talla na joŋo miŋ kanda, Seetaanoo maa fo miŋ keta Ibiliisa ti, a be ite maarii filindi. Niŋ Ibiliisa korita miŋ filindi la kaatu ko, subhanahu wa taala wo le ye i kanda. Hani bii ite maarii te la dankeneyaa loŋ fo ko filindirilaa nte keeriŋ, filindiri kundaa, filindiri nte keeriŋ miŋ ko a si ite maarii filindi noo. Walla wo kamma n dalita a ke la ɲaameŋ ŋa m buloo daa Mansa Talla koteŋ ka a daa. Ɲiŋ kamma bii ɲiŋ wala ŋa a daa ate le too senuŋo, bisimillahi rahmani rahim. M be a daa la fo n si a faa noo niŋ alhamdulillahi rabbil alamin. Mansoo tentu ka a jayi aniŋ ka a warandi, tenturoo niŋ jayiroo, warandiroo, i ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto. Baadiŋo, bii ɲiŋ mu farda kuu ti n na ɲiŋ walaa to miŋ be, bayiri a be keeriŋ ɲaameŋ doroŋ n ka a bankee wo le ɲaama. Moo be daa, ŋa ali bisimila Alfansun plateau to m be keeriŋ. Ali niŋ ali teri kantee loŋ Pa Modou Bojang, bii nte le be siiriŋ miŋ be keeriŋ fannaa la, miŋ be keeriŋ television to, ali se n juubee noo le YouTube live aniŋ Facebook live. Bari fanaŋ ali ye suu Radio Home Digital FM 99.9 Brikama tee kono. Yoo, bii duŋ minnu ye a loŋ ko itelu le buloo be ɲaawalaa koto, le mu Yona Wallet, Yona Wallet, komiŋ ŋa a loŋ ɲaamiŋ Yona Forex Bureau walla Yona Group, itolu mu ɲoŋ ti niŋ ŋa naata ɲiŋ dookuwo siifaalu la. Wo le ye a saabu i ye kalpe samba le naŋ, i ye a loŋ ko online digital kalpe, ɲiŋ kamma ali la bankoo ye tara ali faŋo la jiboo kono. So bii m be jamaa kacaa la wo niŋ a naata kuwo la, bayiri bii le ke la waati fulanjaŋo i ye a loŋ ko ŋa ali promise noo a tandi ko niŋ Ala sonta aramisa luŋo niŋ Yonankoolu bi naa puru ɲiŋ kara i la kalpe bondi ɲoo to. Yoo, fanaŋ minnu ye a loŋ ko ali be juubee la, m be ali koo daani la, bii n na tuwo ko maŋ tara wo bambandiŋ baa, bari n je ko tumandoo bi jee janniŋ ɲaa fo a si bambaŋ a je ko juubeeroo naŋ se sooneyaa noo. Bari minnu ye a loŋ be Gambia, wolu maŋ tana wo tana soto ne ko la fannaa la. So, wala wo kamma la baadiŋolu, tentu ŋa ali jayi ka ali bisimila. Feŋ wo feŋ ke la, niŋ ali bi taa la Pulaar sutuŋolu la, niŋ wo bota i si a je ko niŋ ali ye naŋ koteŋ, wo saato ŋa luntaŋ baa ndi daŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le keta baroo ti, i si a je ali ye continuer programoo la, moo miŋ ye a loŋ ko n ka a fo Yona waatoo, walla Yona la fo. So, m be miŋ ke la doroŋ, nu Kankulaar sutu fo ɲaa. Baadiŋolu, ɲiŋ agency, wo le ye bulu duŋ ɲoo to Gambia la mansakundaa bundaa doo, puru ka jamaa arahamanoo kalamutandi ko National la task force wo be looriŋ ka saatee seneyandi. Saatee seneyandoo a be kumaasi la Greater Banjul area la. Bari i ɲaa be tara la OIC ba, a niŋ a dandaŋ na saatewo la. I ye muŋ ne ɲiŋ to, wo puru ka mbeddoo kaŋ saatewo seneyaa. Baawo ka naa OIC jiiyaa ne, anduŋ mansakewolu be naa la, ka naa ɲiŋ OIC to, meŋ be ke la May karoo tili 4 a niŋ a tili 5 la. Seneyandiri foloo foloo meŋ be ke la, a be ke la le ɲiŋ March tili 23, 2024. Anduŋ a be ke la dinkiraa foloo le. Ɲiŋ seneyandiri dati la Banjul International Airport, Old Yundum Marse woto, Yundum Marse woto, Lamin Marse woto, aniŋ Abuko la Abattoir Road. Doolu fanaŋ i be taani seneyandi la waati waati, mennu be National Task Force la maroo koto, wo ɲiŋ dinkiraalu ti Bertil Harding silabaa kaŋ ka a fo Banjul. Mbaliitoolu fanaŋ mennu be sumandi OIC la dinkiraa la, aniŋ dinkiraalu fanaŋ mennu be taama Banjul la silabaa kaŋ, aniŋ Albert Market marse faŋ meŋ be Banjul, aniŋ maa woto, OIC jamaa moo bee daali la, ɲaŋ buloo fo ɲoo kaŋ puru ka siloo seneyandi. I lafita kuma koyoo soto ɲiŋ to, 709-2812 kumandi. Woto, ŋa m buloo fayi ɲoo kaŋ, ŋa taa fee Gambia bankoo kono. Ok, baadiŋolu, ŋa ali tentu, ali jayi, a be murunda naŋ. Saayiŋ nte feŋ wo feŋ ke la doroŋ, fo n naa duŋ programme kono. Meŋ ye ko bii ŋa a fo ali ye ko programme ɲiŋ, Yona Forex Bureau, okay, all right, good. Mara min naata. Bii nak n na connection o maŋ tara ɲoŋ beteyaariŋ, bari a keta ko ɲaato siniŋ, a beteyaa la domandiŋ. Bari moolu mennu ye a loŋ ali be lamoyiroo la, ali bari diyaamu kaŋ moyi, bari waati niŋ waati, i be a je la meŋ joobe kata tunna wo nteŋ problème ti because internet o keɲaa la wo. Moo daa wo daa doroŋ, ŋa bisimila alifaŋ programme o kono. Bii miŋ bota naŋ Yona, kotenke naata ka kafu n ma ɲiŋ programme o kono. Wo le mu Baro, Baro Bure niŋ moolu ye ɲoo kono saayiŋ. Assalamu alaikum warahmatullah. Faa ŋa i kontoŋ i la lamoyiraalu bee, mennu be online, then also mennu be radio follow kaŋ. Aniŋ n na clientolu bee, bee kontoŋ na suuto baa la koteke. N naata koteke ka futa ka kibaarolu dii ali la minnu maŋ siina last time. Aniŋ keno kuutolu fanaŋ le fili kono. Wala buto. Baraka baake. A baraka baake, Baro ŋa i tentu ŋa i jayi faŋ faŋ. Atelu miŋ fanaŋ be ŋa ali tentu ali jayi faŋ faŋ. Saayiŋ, feŋ wo feŋ ke la fo ka duŋ ɲiŋ programme o. Niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, programme bi la ŋa miŋ kati jaŋ, wo le Yona la wallet o, Bajo ɲolu si a fo a ye Yona kufoo, si a fo Yona kalpe. Ŋa a fo ali ye le ɲiŋ kufoo le ti a loŋ ko niŋ i ye a soto, a ka muŋ ko i la baa bee le i fansuŋ booloo kono. A maŋ jari ka taa bank ka ɲininkaa ke jelu le be n na account kono, n lafita ɲiŋ ne la, bari sile ke kaati ti, i faŋo kodoo transfer noo, a ɲanta ke la ɲaa wo ɲaa. So, Baro m be ke la doroŋ, ŋa tapping ke doroŋ, ŋa a loŋ ne Yona mu group le, feŋ jamaa baa bi jee, kabiriŋ Enterprise Jana, Yona Forex Bureau be jana, Islamic Finance, Yona Insurance be jana. Anduŋ n ŋa a je fanaŋ Yona Agro Business fanaŋ, m be domandiŋ kacaa fanaŋ do. Bari wallet o la kuwo ɲaadi le, m be ɲiŋ tembo se wo de kapto. Alhamdulillah, m be kontoŋ baake, kabiriŋ sunkaroo daamana. Buuɲaa meŋ dii yanoo la customer la, Gambianolu la, moo wo moo meŋ ye a loŋ ko i ye Yona use noo, puru ka i faŋ nafaa noo discount baalu la ŋa meŋ ke. Ka a tandi ka kodoo Gambia kono jaŋ. Puru ka a soonandi ɲaamiŋ, ka ŋa a je sunkaroo waati meŋ ye a loŋ ko diiroo ka ɲoo, moolu ka ɲoo maakoyi. Aniŋ fanaŋ Lent fanaŋ meŋ Christian faith. Christian faith. Bari wo be Gambia fanaŋ kono, moolu ka ɲoo maakoyi. Diina ti to ɲiŋ maa ka simbo koro baake. So ko ɲiŋ waati. So kamma la n naata ko, ŋa discount baa dii n na clientolu la. Ko i be kodoo kili la n na moolu to. Wallet o to, aniŋ n na local sign platform o to. So wallet o, alhamdulillah, kabiriŋ traffic warata baake. Moo jamaa finta wallet o use. Na moolu ye i faŋ nafaa, a kana ke dii kenseŋ ti. Ka a fo doroŋ, a ye tara wo ɲaa, moo maŋ a faŋ nafaa la jee. Wo koleyaa la baake. Walakin ka naa ŋa a reinforce at the radio here, at the TV, puru moolu si a loŋ ko ɲiŋ be keeriŋ ne, moolu si i faŋ nafaa noo. Bari also niŋ i ye wallet o soto koteŋ, wo be tara i bulu le fo fawo. Fo fawo. Haa, inshallah, i be nafaa jamaa soto la jee. Ok. Komi wolu ŋa a fo ɲaamiŋ, ɲiŋ wallet o kummaayaata baake. Bari niŋ i naata i ye a jiibee, niŋ dalasi 100 le be m bulu, n lafita wo dalasi 100 ke la n na wallet o kono, n faŋo taata fo Yona Forex Bureau walla n taata Yona Wallet la bureau to. Niŋ ŋa wo 100 ke jee, A munta wo kemoo be wo le soto la jee, feŋ te bo la wo to. Exactly. Jee fanaŋ kummaayaata baake. Wo kummaayaata baake le. So, a ka maa ko doroŋ, a be wo ɲaa le. Wallet ko feŋ te jee meŋ si a loŋ ko a si fili moo ma. Niŋ a tara ko i kodoo be wallet kono, waati wo waati le i sulata i be a tara la jee le. Niŋ i lafita a bondi la fanaŋ, ka moo meŋ, i be tuŋ jee, niŋ i naata jee i be wo le tara la jee. I be wo le tara la jee. Yeah, the good thing about that, puru ka lannayaa warandi kono. You know, transaction trail fanaŋ ko be jee noo le. Niŋ a diyaata i ye, i si taa noo, luŋ meŋ na i ye wallet damuta, fo i be luŋ meŋ to. Day by day, i si a jiibee noo le, ka a jiibee ko, wo luŋ kaari ŋa kodoo nangamu le dundi jee. Wo luŋ kaari moo kaari ɲiŋ joo nangamu. Wo luŋ kaari fanaŋ ŋa feŋ de joo. Wo moo jee. So, i si a bee je noo kuwolu ɲiŋ kono. Kuwolu ɲiŋ kono. So, kuu te jee meŋ ye a loŋ ko a be nukundiŋ wallet la karoo la. Bisimilla. Alhamdulillah, m be assurance fanaŋ dii la customer bee la. Bisimilla. Bituŋ, wallet-o be yeleriŋ moo bee le, moo wo moo ye a loŋ ko i lafita ka wallet-o soto doroŋ. Niŋ i lafita ka ɲiŋ wallet-o soto, n se muruŋ a kaŋ koteŋ, bayiri i ka senkaŋ senkaŋ noo. I suulata telephone siifaa ɲaadii le la, walla i suulata muŋ ne la puru ka wallet-o soto? Exactly. So, wallet-o is first, i lafita fo i ye smartphone soto. Smartphone. Haa, fo i be Apple le use kaŋ baŋ, fo i be Android phone le use kaŋ. Aniŋ internet. Haa. Fo i ye internet-o fanaŋ soto. Ok. Fo i si wallet-o use noo. So, i be taa wallet-o, i taa App Store, niŋ a tara ko Apple le be i bulu. I si a je, i ye a download, Yonna Wallet. Niŋ i ye a type YONNA, Yonna Wallet. In fact, niŋ i ye YONNA baŋ doroŋ, i be a je la wallet-o be naa la. Haa, so i si a download noo. So, niŋ Android fanaŋ be i bulu, you go do the same process. I taa noo Play Store, i ye a download jee. Niŋ i ye a download, then you start to do registration. Ŋa a je ko moo jamaa ka koleyaa kuu doo soto, naa registration process. Registration process, haa. Maybe bii n si jee, bii jee be emphasize la domandiŋ. Bituŋ saayiŋ m be miŋ ke la doroŋ, wo le mu process-o ti, ŋa video soto jaŋ ne. Miŋ ye a bee explain. M be wo video foloo play la. Niŋ m bota jee, then n si naa ka fasari moolu ye, minnu ye a loŋ ko i be tara la siiriŋ suwo kono. Bari n se n lamoyi wo video la, ŋa wo video jiibee foloo. Today I'll be taking you through the easy steps on creating an account with the Yonna Wallet, or others understand it as sign up, others understand it as registration. So if you want to register into the Yonna Wallet, first, this is the interface that you get when you newly download the app. So all you do is go to create account. Click on create account. Yoo, baadiŋolu, komi n ka miŋ candi doroŋ, ɲiŋ mu Apple, ɲiŋ be atelu le ye Apple download fo ka baŋ. Niŋ Apple be i bulu a be downloading, niŋ i ye a yele doroŋ, misaali fee ŋa muruŋ naŋ kooma domandiŋ. Niŋ i ye Apple yele doroŋ, Apple be tara la teŋ. Haa, interface be miŋ je la. Ɲiŋ ne mu interface, a munta niŋ i ye Apple download i la mobile kono fo ka baŋ, then niŋ i ye a press doroŋ, i buka ɲiŋ ne je la. So, a be wo le explain kaŋ, bi taa le ŋa miira m be a ke la le step by step. I si a je ko n na moolu minnu be Italy, minnu ye a loŋ ko i be Germany, bayiri moo be janjandiŋ ne. Doolu mu Angale bankoo ti, doolu maŋ ke Angale bankoo ti. Then, haa. Hello everyone. Today I'll be taking you through the easy steps on creating an account with the Yonna Wallet, or others understand it as sign up, others understand it as registration. So if you want to register into the Yonna Wallet, first, this is the interface that you get when you newly download the app. So all you do is go to create account. Yoo, alitolu minnu ye a loŋ ko ali be jiibeeroo la, a ka miŋ yitandi doroŋ, wo le mu niŋ i ye Apple download fo ka baŋ, i la mobile kono i ye a yele, Apple be tara la teŋ ne. So, niŋ i taata fo i ye a je teŋ, ali ye a je le doo bi jee, wo be ko le wuli yele muluŋo, doo bi jee, wo mu jamba keroo le ti. So, niŋ i ye a tara i ye account-o soto fo ka baŋ, wo waatoo le i bi taa login. So, niŋ i maŋ account-o soto foloo, wo i bi taa account-o le create la, miŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ jamba keroo ti. Haa, a be wo le fo kaŋ. Click on create account. Here the steps are very simple. So this is the first interface of creating or signing up into the Yonna Wallet. So first you enter your telephone. So ɲiŋ doo, Baro, saayiŋ niŋ i taata ko create account. Exactly. A ka miŋ tandi la, ŋa miŋ je miŋ be ɲaatiliŋo la. Yes. Wo le mu telephone number ti. Yes. Then a ye password soto. Exactly. A ye Gambia soto. Exactly. A ye email soto. Exactly. Send number. So, Baro, i se, yes. Haa. So a ka miŋ fo teŋ, wo le a be teŋ ne. Niŋ i ye a download doroŋ, haa, i ye create account maa, niŋ i maŋ a soto, wala niŋ i maŋ a soto, niŋ i maŋ a soto, i bi naa jaŋ ne. Niŋ i ye la, a be default feŋko Gambia la code number le, +220. +220. Ŋa a fo n na client ko last time, no, m be Gambia le foloo. Like, by default, ɲiŋ ne ka fili. Ɲiŋ ne foloo be, so, ɲiŋ ne ka fili. Naata, i la Gambia number le wo ti. So, ŋa a fo ɲaameŋ, wo le mu ɲiŋ ti, moo wo moo i maŋ tara Gambia kono, i be Gambia banta la. I si meŋ ke noo, wo le mu ɲiŋ ti ko, any telephone number meŋ ye a loŋ ko a be i la family bulu jaŋ, i be a be active riŋ, i si wo number ke noo jaŋ. Wo niŋ i be Gambia kono, i la wo number ke jaŋ. Haa. Misaali fee, niŋ ŋa n na number dundi jaŋ, ŋa n na password create. So by default, Gambia le bi naa koteŋ, because Gambia le bi naa koteŋ, because line o ɲiŋ be Gambia le. Haa. So niŋ a diyaata email o, jamaa maŋ email o soto. Haa. I si email o ke noo jee, niŋ a diyaata i ye a soto. A munta wo mu optional le, niŋ a diyaata i ye. Haa, niŋ a diyaata i ye a ke jee. Niŋ i maŋ a soto fanaŋ, then wo fanaŋ te baasi te wo fanaŋ to. Okay. So, so tu noo jee le, haa. Bisimilahi, ŋa taa nuŋ teŋ. The password. So the password is case sensitive, just for you to know. And then it is a bit complex for security reasons. So we added a password with alphanumeric characters where you have the letters and numbers mixed. Yeah. Then you have email, which is optional, and then send money to. So here, this is the default location where you will be sending money. So niŋ i taata ɲiŋ stage, send money. Yeah. A ye banku jamaa le fintindi i ye. So ɲiŋ bankoolu, ite be jumaa le ɲanta maa la? So i be Gambia le diki la ɲiŋ kono. I be Gambia le diki la ɲiŋ kono. Because i be register kaŋ Gambia le kono. Bari mennu be a duuma la, wolu le fanaŋ place o, place o meŋ ye a loŋ ko wallet o ɲiŋ ka kodoo kii noo bankoolu mennu to. Bankoolu mennu to. Wolu le finta jee. A munta niŋ wallet o be i bulu, i si kodoo kii noo Mali, i ye a kii Nigeria, i ye a kii Senegal, aniŋ Sierra Leone. Ka bo Gambia jaŋ. Ok, bari saayiŋ niŋ ite be register kaŋ foloo, i be Gambia le diki la santo. Ok. Currently, we are able to send money to Gambia, Mali, Nigeria, Senegal, and Sierra Leone. So when you click send money to, you choose the default location you will be sending money to. That doesn't mean if you have money, you are only going to send it to that country. You can choose any country of your choice. And then if you have a referral code, for instance, somebody have advised you or somebody asked you to use the Yona wallet, and then you want to use his referral code to show off that this is the person that referred me to your app. You can always come here, tick this portion, and then you enter the referral code of that person. Otherwise, if you don't have a referral code, no problem. But I will recommend that you always tick this other portion. Yoo, Mr. Barrow, yeah, jaŋ complicated domandiŋ. Bari Italiano ko very complicated. Complicated. So, niŋ misaali fee, nte lafita moo ye tara Yona wallet. Yes. Ŋa linko ke a ye, wo le mu referral link. So wo niŋ a ye jaŋ maa doroŋ, yes, a be feŋo bee soto la. N taa wo to ŋa taa. Yes. So a ka meŋ fo wo le faa la. Misaali fee, niŋ a tara ite le ye linko kii, ka moo invite. Niŋ i sign up fo i bara doroŋ, i si a ke invite friend. Friend, haa. That invite friend, niŋ ate ye a kii moo ye doroŋ, a be i la code le kii la a maarii ye. So niŋ i be set up kaŋ, i be fo jaŋ, i be wo maarii la code le taa, i ye a dundi jaŋ. I ye a dundi jaŋ. Misaali fee Paa, niŋ a tara Paa, ite ye a kii moo ye. Moo ye, haa. A maarii number dundi jaŋ. Haa. Ntelu be a loŋ na ko Paa le ye ɲiŋ maarii susundi Yona kaŋ, susundi Yona kaŋ puru ka wallet o ɲiŋ yele. Because meŋ ye a je fanaŋ kummaayaata, commission fanaŋ ka soto jee. Niŋ ŋa moo susundi fo a ye a yele. Fo a ye yele, haa. N fanaŋ be domandiŋ soto la. Exactly, ka benefit dii moolu la. Walla batu ŋa naa moolu kii. Yeah, so wo le ye a tinna a ka ɲiŋ fo jaŋ, referral code. Referral code. But niŋ i maŋ lafi fanaŋ, i maŋ fanaŋ ke la jee fanaŋ. Haa. Problem te jee, i si jee tambi noo, hani i maŋ jee check. Haa. You know, i maŋ jee, but niŋ i ye jee check doroŋ, i be wo maarii la code number dundi la. Code number, haa. So, i be a loŋ na ko Paa le ye maarii refer Yona kaŋ. Yona kaŋ. So you stand to benefit something from that one. From that one. Haa, it's very important. Okay, a munta ne ɲiŋ kay, niŋ misaali fee Sey Umar bi jee, ate maŋ tara Yona. Okay. Ŋa referral ke a ye fo ate dunta Yona. Haa. A ye kodi ke jee, a maŋ kodi ke jee. Yes, nte be jusu ɲaboraŋo soto la. Jee, wo kummaayaata le, i ye a faŋ bii n be moo 10 dundi la le, i si a je jusu ɲaboraŋo le. So, niŋ i pareta, niŋ i bota check, i be a je la ko moo kari i refer. Oh, so, i be i la code file la. Haa. I ye a fo ko i la commission nangamu mu le. Haa. I ye a ke i la wallet o kono. I ye a ke i la wallet o kono. Haa. Bisimilahi. Yeah. Bisimilahi. So, ŋa taa to the next stage. Always receive updates from our app. Once this is done, click on create account. So when you click on this create account, what the system does is it's going to verify your telephone number. And to do that, it's going to send an OTP code to this number that you entered here. So for our international customers, right now, for now, we only are using the local numbers. So if you want to create an account, you will have to create it with a local number. And that person should provide you with the code that is sent to that telephone number. So very soon we will go international, but for now we are with the local. So okay, a ka miŋ fo, misaali fee, ali be Gambia le foloo. Yeah. Bari hani ye a tara ite be Italy le, walla i be Germany, walla i be Angleterre le, fo i ye Gambia number le foloo dundi jee. So saayiŋ misaali fee, niŋ i ye Gambia number dundi jee, yoo ite be daamiŋ jaŋ na, i maŋ Gambia ID card o soto. Yes. So i si ID card doolu dundi noo jee le, wo i si card doolu dundi noo. Exactly. So m be naa futa la wo dulaa to. So saayiŋ jaŋ, a ka meŋ fo jaŋ wo le mu ɲiŋ ti. Haa. The moment i ye ɲiŋ bee process o bee baŋ, i ye telephone number, i ye password, i ye meŋ ke telephone ko i ye a dundi jee, i ye feŋ ko update niŋ save maa. Haa. Automatically, a be text message le kii la. Haa. That text message ɲiŋ, wo ka taa mobile number meŋ to, wo ɲanta tara active riŋ na. Wo ɲanta ke la Gambia number le ti, haa. So, misaali fee niŋ i banta. Haa. Misaali fee, i la musoo be jaŋ. I ye wo la number le use as your wallet account number. Haa. A be text message meŋ kii la naŋ, i be a fo la wo code dii n na. Niŋ a ye wo code dii i la, i be wo code le use la puru ka i la feŋko ɲiŋ activation ɲiŋ complete. Activation ɲiŋ complete. That's the only thing you will need that number for. That number for. One time, wo le ko one time, haa, one time feŋko, okay, text message. Wo be naa rek a banta. So niŋ i ye wo duŋ jee doroŋ, so i la account ɲiŋ fele a create. Okay. You understand? Okay. So saayiŋ bari niŋ tambita wo la, haa, n be naa fo la another stage. Another stage. Meŋ ye a loŋ ko ID card. So ɲiŋ moo si a fo doroŋ, aniŋ WhatsApp bee mu kiliŋo le. Yeah, exactly. Because niŋ misaali fee n be Angleterre, right, n lafita n na WhatsApp number ke Gambia number. Number, exactly. Anduŋ Gambia number buka use noo Angleterre. Exactly. So niŋ ŋa number dundi jee, yeah, a be code kii la naŋ wo WhatsApp number, wo number le, wo Gambia number. So fo moo ye tara jaŋ meŋ ye wo code kii n ɲa na ŋa wo dundi puru n na WhatsApp ye activate. So ɲiŋ fanaŋ be wo le ɲaama. Process mu wo le ti. Exactly. Very easy. So, ŋa moo jamaa le wo ke la. Haa, moo jamaa, nte faŋ, haa, nte faŋ ŋa wo ke le, haa. So hani n be tubaabuduŋ, haa, n na Gambia number wo le ka ke WhatsApp. Exactly. Anduŋ waatoo doo la a ka disable n bulu le. Yeah. Bari n ka make sure le, okay, niŋ n bi taa ŋa n na SIM card o tu jaŋ. Exactly. I be a je la ko niŋ n na WhatsApp disable ta anytime, yes, wo n lafita telephone o faliŋ na. Then n si, niŋ i ye code kii naŋ jee, exactly, n si a fo Seyu Mare dukari n na SIM card o dundi i la mobile o kono, exactly, i ye code ɲiŋ send n ɲa na. Haa. So that's it. So that's the same protocol. Okay. Okay, very good, very good. Exactly. Telephone number is entered here, and then the OTP is received via that telephone number. So once you receive the OTP code, once you click create account, the system is going to provide you a field to enter the OTP code that you receive. Once you enter that code and verify, then your first stage of account registration is completed. So the system will take you to the next screen I'm about to show you. So for those that already have the system, that already have an account, for instance, all you need to do is to log in. So you come here and then put the telephone number that you have and then log into the account. So let me just get this telephone number and then the telephone number, let's say 9463 9635. The password. So here, you can tick this if you want to enable, let's say, for instance. Janniŋ m be tambi la jaŋ na. Okay. Haa. Yeah. So jaŋ, ka meŋ tandi moolu la. Kabiriŋ ŋa first operation ɲiŋ ke. So i ye i la OTP code soto. Haa. I ye wo dundi jee doroŋ. So i ye account soto le saayiŋ. I ye a soto le saayiŋ. I ye a soto le saayiŋ. Haa. Saayiŋ meŋ tuta jee, meŋ tuta jee, wo lemu saayiŋ m bi naa KYC le ke la. Haa. Wo lemu ɲiŋ ti ko know your customer. So wo le ke na saayiŋ ID card ka naa duŋ jaŋ. ID card. So meŋ ka jamaa batandi, niŋ i ye ɲiŋ ke, haa, niŋ i ye a ke de fo i ye wo password niŋ feŋkolu bee soto doroŋ. Haa. So niŋ i login ta jaŋ, i buka taa noo dulaa to. I buka taa noo dulaa to. Bari saayiŋ next step ɲiŋ, because i buka jelu fahaamuyaa. Haa. So saayiŋ video ka naa wo tandi. Bismillah. So saayiŋ teŋ a ye meŋ ke teŋ. Haa. So a fele kabiriŋ account ɲiŋ create. So a fele a taata login saayiŋ. So a login ta. Haa. So a ka daameŋ tick teŋ. Tick teŋ, haa. Niŋ a diyaata i ye, haa, ɲaa moolu meŋ ka ɲiŋ back password la. I be ɲiŋ activate la. Haa. I ye i bulu konondiŋo laa jee. Misaali, saayiŋ n lafita login na. Haa. Ɲiŋ wallet kono. I bulu kumba. I bulu kumba, wo buloo bulu niŋ a diyaata i ye doroŋ. Haa. Wo ye facial recognition la. Haa. I ye a ke jee, then wo be i maakoyi la, hani i maŋ password. Hani i maŋ password. Haa, niŋ a diyaata i ye fanaŋ password, niŋ a maŋ diyaa i ye, then i be ɲiŋ dammaa ke la jee. Bismillah. So a lafita explain la teŋ. A lafita wo le explain la. Bari puru i ye fingerprint o ke jee wala facial recognition, fo i ye wo dulaa tick foloo. Haa. Okay, very good, very good. Yeah, if this is a telephone number, you're gonna activate easy access. Like you use your fingerprint or you want to use your facial recognition for those that are using iPhone, you make sure this is there, this is ticked, activated like this, and then click login so that the system will now automatically enable quick access. So this quick access will ensure that when you want to log into your app, you don't need to put the telephone number and the password again. All you need to do is either use your fingerprint or your facial recognition to log into your account. So remember, if the first time you create an account, this is the interface that you are going to receive. And here it's going to be like, "Hello, user." It's going to be here. So currently, I just created this account. That's why you are seeing Yona Yona. So this is A munta saayiŋ niŋ i ye account o create fo ka baŋ. Exactly. I too ye miŋ ke jee, wo le be tara la santo jee. Yes, exactly. So, i too niŋ i too miŋ be ID kaatoo bala, wo le ɲanta ke la kiliŋ. I maŋ ɲaŋ na fo la ɲoo. Okay. Okay. So, misaali fee, niŋ i ye a dundi jaŋ, Modou Barrow, i ye a je le saayiŋ, a be fele jaŋ, Modou Lamin Barrow, wo kaatoo ti. So, a duuma jee, my available balance. Available balance. Wo fanaŋ kuloolu le be wo to. Kuloolu, niŋ a diyaata i ye a maabo. Haa, so, boxoo be jaŋ na, wo le be wo tandi la. Bari i si a yele noo le doroŋ, doo be kooma, a ye a je ko jaara fo ko be siyaariŋ. Wala first password ke jee, password ɲiŋ, wo le be a ke na i ye a yele noo. I ye a yele noo. Niŋ wo daamaa doroŋ, fo a si password dii la. Password dii la. Okay, so niŋ ŋa mic lamoyi. Okay. Basically telling you the first name is Yona and the last name is Yona. But this is going to be also your first interface. So on the dashboard, you don't have anything. Normally, your most recent transactions are displayed on the dashboard. But for now, since this is a new account, the next step that you need to do before you are able to do any transaction is to complete your profile. And to do that, you go to More here. A munta moo si a fo ko saayiŋ a be teŋ ne. Exactly. Niŋ i ye account o yele doroŋ a ka tara teŋ ne. So saayiŋ, puru ka activity ke noo jee. So saayiŋ m be samba dulaa le to, wo le mu KYC ti. Wo le, so fo i ye taa More. Fo i ye taa More. A ke daamiŋ More, anduŋ wo le be tonkoŋo to buluu baa la. Buluu baa karoo la duuma jee. Okay. Okay, yeah. Okay. Click on More. Then you have this information here. Okay, jee le. So saayiŋ n lafita jaŋ tandi la moolu la. Referral code. Wo le mu ɲiŋ ti. Wo le mu ɲiŋ ti. 35110. Wo le Yona, Yona, exactly. Wo le ɲiŋ ne referral code. So if you say invite friends, ɲiŋ ne mu referral code. So niŋ i ye a dii moo wo moo la, niŋ a ye wo dulaa check doroŋ, a be ɲiŋ number la. A be ɲiŋ number je. So, m be a loŋ na ko, ɲiŋ Yona, Yona, ɲiŋ wo le ye n refer, ka naa account o ɲiŋ yele. Very good. Exactly. Very good. A munta niŋ Yona, Yona ye miŋ referral code o ke miŋ ye, niŋ ite ye a dundi doroŋ, i be ɲiŋ number le soto la. Exactly. So automatically, alitolu be a loŋ na Yona, Yona le ye ɲiŋ kii ɲiŋ. So wo ɲanta domandiŋo miŋ soto la, ali ye wo laa jee. Exactly. Bisimilahi. Yes. So jaŋ a ko, personal data. Exactly. Aniŋ kuu koteŋ bota ŋa taa domandiŋ. So first, you need to add your personal data. You need to add your address, and then you need to have your identity documents. This is the personal data. Once this is done, you go to address, and then you have identity documents. That is the final one. So let's go to personal data. So in the personal data, this is where you add your first name, your last name, your date of birth, your nationality, your place of birth, your occupation, and then which gender you are. Okay. Yeah. Jaŋ fanaŋ kummaayaata baake. A munta niŋ i naata jaŋ personal data, wo le mu because i lafita i loŋ na le. Exactly. So foloo foloo, i be i too le ke la jee. Exactly. I ye niŋ i kontoŋ ke jee, ka a be i la ID kaatoo bala ɲaamiŋ. Exactly. I too niŋ i kontoŋ. Yes. Then niŋ i bota wo la, ɲiŋ ne mu, ɲiŋ doroŋ, wo le mu i la wuluu kayitoo ti. Wo le mu i la wuluu luŋo ti. Date of birth. Niŋ i ye wo dundi jee, exactly, then, jaŋ ŋa a je le i bee mu Gambia le ti. Haa. So, wo data meŋ be wo dulaa to, wo le mu after putting your date of birth there, then i la telephone number, wo le mu wo ti. Haa. That's the telephone number a register miŋ na, wo mu wallet number ti. Wo le mu tooɲaa. Banku jumaa, i buŋ na salti jumaa. Haa, haa. I mu banko meŋ ti, i be wo le ke la jee. Exactly. Wo le to daameŋ fanaŋ, i ye wo fanaŋ ke jee, wo le mu Gambia, Gambiyankoolu. So, saayiŋ i la dookuwo, i mu meŋ ti, misaali, niŋ business, i ye a ke jee business. Haa. Niŋ i mu teacher le, ko teacher. Niŋ i mu journalist, i ye a ke jee journalist. Aniŋ, so, i la gender fanaŋ. So, gender fanaŋ, niŋ male loŋ, i ye male maa, niŋ female loŋ, i ye female maa. Exactly. Okay. Right. Niŋ a ye a tara i mu kee le ti, i ye jaŋ maa, musoo, i ye jaŋ maa. So this is what is requested, or that this is what is needed when you are entering your personal data. These are the information that we need. So once you fulfill this information, now you click on update. So it says the profile update successfully. It means done. The next is the address. You click on address as well. Here, you need to indicate your city or region. If you're West Coast, you put West Coast, KMC, or Okay, city or region, yeah, wo ite bota daamiŋ. Exactly. A munta niŋ i ye a ke teŋ a ka optionolu le tandi la, exactly, Gambia. Haa. So ite bota daamiŋ, i be wo le daa. Niŋ i bota West Coast le i ye wo maa, niŋ i bota KMC le i ye wo maa, niŋ i bota CRR le i ye wo maa. Okay. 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 So address o ɲiŋ wo le mu, niŋ i be Brikama le, ŋa a ke jee Brikama. So a munta hani, niŋ i be bankoo ye banta la, misaali fee ite be Italy. Yeah. A munta niŋ i bota Brikama le, i taata Italy. Exactly. So i be Brikama le ke la jee. Because i te Italy la address o ke la noo jee. Okay, that's fine. So jee, maybe wo le ye a tinna Italian ko is little bit complicated. So niŋ ite be Italy le, misaali fee, Barrow ka miŋ fo, niŋ i futata address olu be daamiŋ, i ye a loŋ niŋ a ko city and region, ite be Malmo le in Italy, walla i be Napoli le. i te wo ke la jee de. I ye a loŋ i bota Gambia le. So wo Gambia, ite bota daamiŋ, fo i bota West Coast le, fo i bota URR le, fo i bota CRR le, i bee be finti la naŋ i ɲaa baayi la, a munta i be kiliŋ ne diki la, wo ye tara jee. Yoo, niŋ i naata adressoo fanaŋ to duuma, i te i la Italy adressoo ke la jee, walla i la Germany adressoo. Bari Gambia jaŋ i be daamiŋ, fo i be Tippa Garage le, fo Serekunda loŋ, fo Banjul loŋ, fo Gambia le, fo i be wo le ke la jee. Ok, ok. Wo ŋa a miira i ye a understand. Whichever region you are, you put that region here. Then the house number and the postal code, these are optional. If you have them. Ok, ɲiŋ house number niŋ ɲiŋ doo, wolu de are optional. Yoo, niŋ i naata a jiibee Gambia faŋ, ntolu maŋ ɲiŋ soto. Maŋ ɲiŋ soto. Bari ŋa a loŋ ne ko niŋ i ye a je ali ye ɲiŋ ke jee, a be upgrade la le later on. A be finti la banta le. Fo i be suula la ɲiŋ na. I be suula la ɲiŋ na le. Bankoo meŋ ye a loŋ ko mu jee mandatory. Mandatory fo i ye wo le ke jee. That's very good. Very good. Okay. Provide them. Otherwise, you can skip them and then enter your address. This address means your residence, wherever you are residing. So you add it here. So once that is done, also update and save. This is also updated successfully. Niŋ i pareeta wo fanaŋ na, i ye update and save. Last but not the least is your identity document. Here also you click identity document and then add new identity document. So these are the Ok. A ko add new identity, wo le mu i ye i la ID kaatoolu ke jee i be suutee la miŋ na. Wolu kono i ye optional le samba naŋ. So a munta national ID card bi jee le, niŋ i mu Gambiankoo ti, i si i la Gambia ID card ke noo jee le. Walla i si i la Gambia driver's license ke jee le, walla passport. Bari niŋ i maŋ ke Gambiankoo fanaŋ ti, i si resident permit soto noo jee le. Ok. Niŋ i be siiriŋ Gambia jaŋ, Gambia la resident permit-oo be i bulu. Niŋ i ye wo ke jee, a ka wo fanaŋ recognize, a be wo fanaŋ taa la le. Ok. ID options that we allow. So you can have a document, a national ID, driver's license, passport, resident, and you will also see another option called other. A ko other fanaŋ bi jee le. Misaali fee, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ doolu nte i buloo kono. Ɲiŋ kiliŋ wo kiliŋ nte minnu buloo kono. Bari recognize kayitoo be i bulu, kayitoo meŋ ye a loŋ ko i si a use noo. I si a use noo bankoo kaŋ pour que ite loŋ ko, ke ite loŋ ko ite maŋ ke, i mu moo le ti. Ok. I ye wo fanaŋ ke noo jee. Ok, very good, very good. Let's say the document you have is neither of these. You choose other and then you upload that document information. So let's say I have national ID. So here I choose national ID and it says upload the document. So our system allows you to upload the documents. Like if you say national ID, you upload a copy of that ID. So how you do that is you click on upload document, and then the system requests that you select a document. So a munta puru ka ID kaatoo ke jee. Niŋ i ye ɲiŋ ID kaatoo ke daamiŋ, system-o ka i allow le puru i ye ID kaatoo, i la ID kaatoo netaali maa ke jee. So, bari niŋ a diyaata i ye, niŋ a be i la mobile la gallery kono. Gallery kono. I taa gallery le, i ye a tomboŋ rek, i ye a ke jee. I ye a ke jee. Bari niŋ a ye a tara ko a be laariŋ ɲaatiliŋo to le, a landi, i ye a picture. I ye a picture. So niŋ i ye take image, wo i be a picture la doroŋ, a ye naa naŋ jee. Ok, very good. A be gallery kono, i ye a bondi gallery kono, i ye a naati. Very good. And that is from your files, or you take a picture. If you have the document with you, you can easily choose this option to just snap it, and then the system will upload it automatically. So otherwise, if you have it in your phone, you can also choose select document. When you choose select document, it's gonna fetch information from your phone. You enter that information, that's it. You are able to upload the document. Now you put the document number here, the issue date, expiry date of that document, and then the delivery code. A munta document wo document be i bulu. Exactly. A bee ka number soto. A bee ka number soto. Fo national ID loŋ, fo passport loŋ, fo driver's license loŋ, voters card. Voters card, a bee ka number soto. So wo number i be wo le foloo ke la jaŋ ne, i ye a ke daamiŋ document number. Exactly. Then i ye naa issue date. Exactly. Wo loŋ, wo fanaŋ ka tara kayitoo bala. Kayitoo bala, a ka tara jee le, i ye a dii la luŋo miŋ na. I ye a dii la luŋo miŋ na, niŋ a be baŋ na luŋo miŋ na. Ok. So you can use So delivery country, wo loŋ mu bankoo miŋ ye a dii la. Niŋ Gambia loŋ, i ye a ke jee Gambia. Gambia. Exactly. Bisimilahi. Yeah. Where do you get this document from? So if it's Gambia, niŋ i ye wo dete doroŋ a be option-o tandi la. Ok. The rest, you need to search it. And then you hit save. So once you hit save, now you have completed your profile completely. So now you are ready to start enjoying the services that Yona Wallet has to offer. Thank you so much. I hope this is clear. Ok. Jee to banta, jee very clear. Yes. Bari niŋ i bulata ɲiŋ process nooma, i ka a je le ko a maŋ koleyaa baake. Yoo, bari saayiŋ kuu kiliŋ fanaŋ bi jaŋ, a la explanation maŋ futa wo to. Ɲiŋ temboo to a ka jee le withdraw aniŋ add funds. Exactly. Wo le mu niŋ kodoo be i la walletoo kono, i be a bondi la ɲaadii le. Walla niŋ kodoo be i bulu, i be a ke la jee ɲaadii le. Saayiŋ Barrow, ɲiŋ dulaa fo n ye, ɲiŋ dulaa bo n ye. Yes, so ɲiŋ fuloolu loŋ. So, jamaa bi jee, koleyaa kuu baa miŋ bi jee. So, Maliki ye wo le ke jee. M be Maliki, m be a jayi la, m be a tentu la. Kabiriŋ i ye ɲiŋ fo n ye, Malik Jiba. Jiba. Na Jola boy. Jiba Kulo, Jiba Kulo. It's good. A la ɲiŋ beteyaata baake. A ko n ye konkoolu be n na. So, a ka wo jeriŋ, a ko next time he'll do better than this one. Bari ko konkoolu be a la. Kabiriŋ a kiɲita ko n ye Mr. Barrow, konkoolu be n na, m be ɲiŋ ke ye. But I think it's going to be helpful. But ŋa a miira moolu maakoyi baake le. So, saayiŋ moo muŋ ye walletoo download, i ye i la first registration o ɲiŋ ke, wo mu complete. So now to do your KYC, wo le mu i bi naa login, because already i ye account create. I ye account create. Bari i te access noo fo feŋ ne to. Feŋ wo feŋ. I te code key noo la, i te feŋ je la noo, haa. So now niŋ i ye login doroŋ, i taa click more on the right hand side duuma jee. Niŋ i ye click doroŋ, so i be a je la ko saayiŋ i si i la personal detail dundi. Aniŋ i la address o, i la ID card o, fo feŋ miŋ ye a loŋ ko kayitoo loŋ, mansakundaa la a dii la, Gambia mansakundaa la a dii la, i si wo ke noo jee le. Niŋ i ye wo dundi jee doroŋ, so a fele saayiŋ, i fele keta saayiŋ registered member of Yona platform, Yona Wallet. Saayiŋ, jankummaata. Niŋ i ye ɲiŋ soto saayiŋ, i ɲanta muŋ ne ke la koteke? Saayiŋ ka kodoo kii jee le foloo. Janniŋ i ye a withdraw. Janniŋ i be a withdraw, i be a ke la jee le foloo. Niŋ i maŋ a kii jee foloo, moolu be a ke la i ye jee. Ok. Haa, so misaali fee saayiŋ niŋ i taata m bi jee. So, i ko moo ye ko n na Yona Wallet ŋa a soto le. You know, saayiŋ moo si kodoo kii noo i ye jee directly, saayiŋ teŋ with this one, i si a kii noo jee. So, niŋ i ye a kii jee doroŋ, wo fanaŋ niŋ a maarii be a kii la, niŋ a ye i la number dundi jee doroŋ, system be a search la le ka a je ko, ka verify fo ɲiŋ number ɲiŋ correct fo a maŋ correct. So, moo te mistake o ke noo la. So, niŋ a ye number pull doroŋ, niŋ a ye a je doroŋ, a be a pull la, a be i too bondi la. Ka a je ko Pa Modou Bojang. So, niŋ ate ye a loŋ ko i be kodoo kii kaŋ Pa Modou Bojang, so, i be a fo la, haa, wo loŋ. Wo loŋ. Because n ka a je moolu doo ka mistake, ka a fo ko ŋa kodoo kii moo doo ye, bari wrong number. Wrong number. Haa, a ka koleyaa. Bari ntelu la ɲiŋ, dimo niŋ i ye a kii jee doroŋ, niŋ a maata number dundi, a be i la details o search la ka a fintindi. You understand? A be i too fintindi la, a ye i la number fintindi. So, woto saayiŋ, there, ite fanaŋ ɲanta KYC, m be meŋ kii kaŋ wo Pa Modou number. Pa Modou fula si number. Haa, Pa Modou fula si tara i bulu noo le, haa. Haa, bari so i ɲanta fanaŋ verify, i ye a ke lootoo fanaŋ to. Ka a je ko Pa Modou miŋ ye a loŋ ko m be kodoo kii kaŋ. Wo le mu. Bari niŋ a tara ko faŋ Pa Modou fulanjaŋo ɲiŋ, wo maŋ walletoo soto, n ka taa je la, ate wo je la. So, meŋ bi jee, a be meŋ bondi la doroŋ, wo le mu meŋ ye wallet number soto. So, wo le be jaŋ. So, saayiŋ niŋ a tara ko moo ye kodoo kii i la walletoo kono. So, saayiŋ i be ɲanta kodoo je la, available balance i bi naa meŋ je la. A be tara la jee. A be tara la jee. Bari niŋ misaali i lafita la saayiŋ, fo ŋa lafi kodoo ke la jee. Saayiŋ ŋa a fo ɲaameŋ last program, i be taa Yona office le kono. I ye a fo i ye ko, n lafita kodoo ke la n na walletoo kono. Nangam wo nangam, i be a ke la jee le. Niŋ i ye a ke jee doroŋ, you will see the money there. Ok. Walla, Yona la agentolu meŋ keta taama kaŋ siloo kaŋ, i be taa wolu ye a fo ko n lafita kodoo ke la n na walletoo kono. Walanto, moolu miŋ ye a loŋ ko Yona ye i tomboŋ as recognized agent. Agent. I taa jee i be kodoo ke la walletoo kono. I ye kodoo dii i la, i ye a ke walletoo kono. Haa. A bi jee. So, saayiŋ that means kodoo walletoo kono. So, you can now do your transactions. Miŋ ye a loŋ ko Maliki maŋ video futandi wo to foloo. Haa. So, hopefully, in the next program, inshallah, n be kodoo ke la, n be wo futandi jee. Haa. Bari saayiŋ i be a bondi la misaali fee. Saayiŋ ŋa a fo saayiŋ misaali fee, moo ye kodoo kii, ŋa a fo saayiŋ wuli fula bi jee le, wuli fula bi jee, saayiŋ i lafita withdraw. Haa. So, i be withdraw le click la. Niŋ i ye withdraw click, bari ite faŋ, wo mu ite faŋ le saayiŋ. Haa. So, i bi taa i ye a ke jee doroŋ, i ye code ɲiŋ dundi. I lafita nangamo meŋ bondi la, code mani ke la jee doroŋ. A munta i ye a bondi. Haa. Niŋ i futata cashier yaa, niŋ i futata cashier yaa, code ɲiŋ fele, ka a ye ko n lafita kodoo bondi la. Bari niŋ i faŋ taa ke noo i faŋ fereŋ. Haa. I taa cashier, ka a ye cashier, n lafita kodoo bondi la jaŋ, n lafita bondi la n na walletoo kono. A be i maakoyi la, niŋ a ye a dike doroŋ, meŋ ɲanta ke la jee, i la password ɲiŋ, a be moo funoo dii la, i la password dundi, a ye number bondi. Niŋ a te sula number dammaŋ ne, niŋ a ye wo number taa doroŋ, a ye i la kodoo ɲiŋ joo. Bisimilahi. Bisimilahi. For security reason, niŋ misaali fee Pa Modou saba be n na mobile o kono, anduŋ ŋa i bee store le Pa Modou Koli. Saayiŋ n lafita number, n ɲaamoto n lafita kodoo kii la Pa Modou Koli ye miŋ be Kanfenda. N taata n na friendoo jiibee, wo mu Pa Modou Koli le ti, wo be Kanifing. Ŋa kodoo kii a ye. Saayiŋ ŋa wo try puru a ye wo kodoo murundi n ɲe, a maŋ wo ke. Yona ka muŋ effort le ke wo to puru ŋa n na kodoo soto? Yes. So, wo le ye a tinna, it's very important for the first time, janniŋ error soto. Error soto, you will verify, no? You will verify. So let's assume that i la Pa Modou bee Yona Wallet soto. So bari, i be phone number dundi la. I bee la phone number will be different. Haa, i la phone number la different. Wo te ke la noo kiliŋ ti, hani. But sometimes moolu ka a ke le fanaŋ. I lafita moo doo call la, i ye moo doo call. I ye moo doo call, haa. Kaatu n lafita Pa Modou le call la, n taata ite call la. So we can do something. Niŋ a tara ko maarii ye wo keta, i lafita phone call ɲiŋ request, i ye a fo a maarii ko n lafita ɲiŋ ne ke la. Haa. Yaa, a maŋ ke noo. What you can flag the person. I be Yona flag noo la. Haa. Ka a fo about that account. Haa. Ko ɲiŋ ne keta. Haa. Yaa, ŋa kodoo kii a maarii, bari mistake le, ŋa kodoo kii a maarii. Haa. Niŋ a keta doroŋ, So, janniŋ a be kodoo ɲiŋ boli la, ntelu la moolu, compliance, they will arrest the money. Haa, they will. No, no, no. Yeah, they will put embargo on the account. So, a la account ɲiŋ a te a ke noo la. So, misali, niŋ communication leta, fo a tara a maarii ye kodoo ɲiŋ fenke. So, but niŋ a tara ko a maarii la account kono, there is money there, we'll block it and make sure we verify the information. Verify the information. Niŋ ŋa information verify noo, then we'll try to make sure that kodoo ɲiŋ ŋa refund back into your wallet. Okay. So these are things meŋ ye a loŋ ko they are very important pur bayiri ko safety net loŋ. So, you know, but sometimes also, moolu fanaŋ ka ko ɲoo la baake. Except that i niŋ a maarii maŋ any relationship. Any relationship. Any relationship. But niŋ moo meŋ relationship soto, definitely, a party will comply. In fact, he will send you back the money. He will send you back the money. Because ŋa a je le dulaa doolu to, m maŋ taa dulaa too fo la, bari ŋa a je le dulaa doolu to ɲiŋ waatoo kono, i ka a fo moolu le ka code kii moolu ye, ka a fo n na kodoolu taata, i ye a mistakenly. So, a diyaamoo siyaata. Alitolu la security be ɲaameŋ, wo buka ke noo. So, komi moo ko code kii n ɲe naŋ. Yeah, so wo le ke na, it's important. Like, ŋa ɲiŋ process meŋ be taama, ɲiŋ kummaayaata le. M maŋ a loŋ moo doolu bi jee, niŋ i be register kaŋ other platform to, fo i ka ɲiŋ protocol bee soto. Fo i ka ɲiŋ protocol bee soto. Fo i maŋ a soto, m maŋ feŋ loŋ wo to foloo. Bari Yona taa a siyaata le. So, wo to ntelu ka a loŋ ko jumaa mu ite ti. I ye a je le. So, like, you have to go through all these, all these, fo a ye koleyaa domondiŋ. Haa, ŋa wolu bee soto. So, niŋ a tara ko a keta, customer naata complain loo jee, ɲiŋ ne keta. So, ntelu be wo maarii loŋ noo la. Loŋ na le jumaa le mu. Because already all the informations are there. I be verify kaŋ. Bari, nte rely them because that's one check. But the second check is that GSM operator fanaŋ ye number ɲiŋ, wo le ka allocate. That's another check. I ye a je le. Bari ntelu buka soŋ ŋa rely wo dammaa la check kaŋ. But this is our own platform. So, niŋ GSM operator number dii la, wo le ka i ye wo number ɲiŋ use noo, ka a je ko it's an active number and it's a correct number. That's one verification. I maarii, customer buka wo loŋ. Bari i ka a loŋ ko that's first check for you. Niŋ i lafita a loŋ la jumaa la number mu ɲiŋ ti, niŋ ŋa any GSM operator contact about the details, m be a loŋ na ko ɲiŋ moo kaari tooɲaa tooɲaa ɲiŋ ne mu. Wo le la number mu ɲiŋ ti, number one. Number two, kabiriŋ ite fanaŋ i be faŋ register kaŋ waatoo meŋ na, i ye details bee dundi fanaŋ, bari ntelu ko ite le mu ɲiŋ moo kaari ti. So ŋa wo doolu soto. So bayiri ko niŋ wo siifaa keta, for us to verify you easily, ka a loŋ ko ɲiŋ ne be keeriŋ. So a be ke noo la. And niŋ moo wo siifaa ke, with this system, there is no way that somebody will tell you ka a fo ko ŋa kodoo ke le mistakenly, without you also checking in your account. Ŋa a fo i ye le ko, nte la account ɲiŋ kono, niŋ i lafita a loŋ moo ye kodoo a keta fo a kono ke, taa i la ledger. Ledger. Haa, meŋ futata jee. Niŋ futata jee, transaction meŋ dunta i la account kono, walla a finta jee, i si a bee kiliŋ kiliŋ jiibee. Kaatu a maŋ tara forcé kaŋ. I be i la time o taa, i ye a bee jiibee. N ka meŋ fo teŋ, fo a sotota, fo a sotota, haa. Niŋ a tara a sotota le, then i si naa a loŋ ko saayiŋ m be muŋ ne ke noo la. M be muŋ ne ke noo la. Haa, bari niŋ a tara ko a maŋ ke jee, a maŋ ke jee, i ɲaa ka saama le. Wo le mu. So, a kana i booda faŋ. Okay. Haa, anduŋ niŋ a continue, anduŋ wo ledger transaction o, exactly, ite buka wolu delete noo i faŋo. No, you cannot. No, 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 no. Wo buka delete noo. Wo le mu i la statement. No, that's a statement. Okay. That is, you can go through statement from day of your start, fo kara kiliŋ, fo kara fula, fo kara saba, fo waatoo meŋ tarata daal. As long as you are on the platform, you can see everything. Everything. So that's the ledger. It's very important. It's your bank statement. It's the trail of all your transactions. Fo i ye cash power samba, fo i ye kodoo kii moo ma, fo moolu ye kodoo kii ite ma, fo i faŋo ye kodoo kii i la wallet kono, moolu ye kodoo kii i la wallet kono. So you see everything there. Okay. So moo kana moo la time o waste wo la, on our platform. Okay. Exactly. Because if you don't see it, forget the person. Forget the person. Niŋ a be i booda faŋ, report the person. So, okay. You understand? For disturbance. Okay. Because niŋ a naata doroŋ, i be a je la statement o kono. Okay. Yeah. So, and then the other thing, I'll add that also. Okay. Niŋ a maarii lafita ka i toora, ko i lafita ka a loŋ ko fo a maarii is even on our platform, just call our numbers. Because number soo, wallet kono, number soo bi jee. Number soo bi jee le, same free toll number bi jee. Okay. You understand? If you call the numbers, then they will verify the account. You understand? So just ask few basic questions. Muŋ ne mu i la wallet number ti? Niŋ a dii la, we'll able to verify. Ka a fo this wallet. Or niŋ a verify, it must verify. Verify noo. A maarii wallet number test naŋ. A number ɲiŋ. Put it in your wallet, i ye a jiibee. Niŋ a be jee a be a verify. Oh, this account number is verified. Verified. So, okay, i be a loŋ ko, oh, so, puru ka a loŋ ko fo tooɲaa fo niŋ i taata, okay, no, just call us. We'll say, oh, no, tooɲaa, this account number, a ye kodoo ke i la wallet kono this time, and ɲiŋ nangamoo loŋ. M be wo fanaŋ fo noo la i ye. So don't just rush and do things without verifying. Okay. Yona is everywhere. Okay. Very close to you. Okay. If you cannot call, just go to the office. Please go to the nearest office. Yeah. I be moolu tara la jee minnu be i maakoyi la. Okay. Janniŋ m be bo la ɲiŋ dulaa fanaŋ to, withdraw at phone. Yeah. Saayiŋ, niŋ n lafita kodoo kii la Lamin Konate, m be wo ke la noo ɲaadii le? Exactly. So, n na video maŋ futa that operation. But saayiŋ meŋ ke la, niŋ wo duuma jiibee, i be green, i maŋ green fenkoo. Ŋa green bi la, ko send money. Exactly. Send money. Jee le mu. Okay. Niŋ i ye a diki doroŋ. Okay. Saayiŋ option olu bi naa. Okay. Niŋ a tara i be a ke la Lamin ye, wo le mu wallet to cash, wo le mu ɲiŋ ti ko, Lamin bee maŋ wallet soto fereŋ. Fereŋ. I be wo option, first option le choose la. Okay. cash. Niŋ a tara ko Lamin wallet soto le, you click on the wallet. Wallet. You choose. Okay. But niŋ a tara Lamin option bank le, a ko pa, i be a ke la, a be taa la bank le. Bank le. You click on the bank. So i si a deposit noo bank le directly. Directly, haa. If you click on it, then we terminate it. So directly, niŋ a futata doroŋ, this is going to this account number. Account number, Lamin Konate, account number, this. So nte le be taa ŋa transfer noo terminate, ŋa a ke Lamin account number. Wo account number ɲiŋ. So niŋ a tara Lamin ye close Yona Islamic Microfinance le, a be text alert soto la ka a fo ko, Paa Modou ye kodoo ke a la account kono. This much. It's brilliant. A ko a be batu kaŋ ne Lamin sunte koolaa. Okay. Yeah. So i be a je la ko saa, a be a je la directly. Directly. So, yeah, like I said, this is one of the benefits of Yona Wallet. Wallet operator maŋ three models. Three models. No, they can have the two, but they won't have the third one. Ɲiŋ dulaa to, ɲiŋ lafa jee kummaayaata baake. Yes. It's just like niŋ wallet o be m bulu. Exactly. N si kodoo kii noo moo faŋo ye de miŋ maŋ wallet o. Fereŋ, fereŋ, fereŋ. Okay. I si a kii directly, and it's going to go to the person, and the person si taa noo any Yona office. Any Yona office la kodoo ɲiŋ tara. Exactly. So a munta niŋ i lafa kodoo ke la saayiŋ, because foloo to niŋ i lafa kodoo ke la, ali la apo doolu bi jee i bi taa noo walla ite faŋo ye taa agento yaa, i ye a kii. Exactly. But saayiŋ i si tara siiriŋ i la motoo kono le. I ye tara siiriŋ America, with your Gambian number, i la wallet o. Exactly. I ye kodoo kii naŋ nte ye a tara wallet o te m bulu. Exactly. So a munta nte be code le soto la. You have the money in your wallet directly. Directly. No, no, you have the wallet money in the wallet. But niŋ a tara ko niŋ wallet o te m bulu. So what you do is that, wallet te i bulu, if you generate that transaction, you will have the code and the person will send you the receipt on your phone, on your WhatsApp. Ka a fo, Paa, ŋa kodoo kii naŋ, i si taa noo Yona ɲiŋ taa jee. Niŋ a tara faŋ i maŋ dali number soto la. Ite be a bira Western Union number lo. Number doo la. I te a loŋ ko number. So you can do to, i si a fo Yona n lafa kodoo ɲiŋ taa la. Then they will process it. Wolu faŋ te a loŋ na ka a fo ko fo wallet transfer, because they will see the number. They will just see only the number. Then they will just process it. They just say, i si a loŋ jelu le bi jee. Exactly. Except fo niŋ i la receipt o je, i be a fo la, oh, no, wallet la receipt. Wallet la receipt lo. Exactly. Okay. That's important. That is very important. These three sending method, you have an option. Okay. And nobody else have this. So, niŋ i si a kii noo, niŋ misaali fee nte lafita kodoo ye taa joloŋ n na account o le kono. Yeah. N maŋ suula la foloo. Exactly. N si n na wallet o taa naŋ, ŋa Lamin joo a ye taa a la account o kono. So, ɲiŋ account olu, i be ke la Gambian account le. Yeah, Gambian account, and then directly in a Yona Islamic Microfinance. We are trying to prioritize that pur moolu si easy access soto. Easy access soto. Because wo faŋ ka meŋ sonandi, Paa, wo le mu funding ti. Wo le mu niŋ i lafita i maŋ add fund. Niŋ i lafita ɲiŋ ke la. Sooneeyaa, a ye sooneeyaa i bulu, i maŋ add fund, i ye a loŋ ko withdraw money, withdraw and add fund. Pur ka jee sooneeyaa i bulu kono. Wo le mu wo ti. Misaali, haaju koleŋ ka soto. Ite bori noo la bank, fereŋ. Fereŋ. I te taa noo jee. I taa bank jiita le. O ite be daa bori, jani fula jee, koolaa kuu doo sara, i si paasoo joo, i taa dulaa ɲafariŋ baa to. So, niŋ a tara ko niŋ Yona Islamic Microfinance account be i bulu, ite be meŋ ke la saayiŋ teŋ, because already you have money there. So you can withdraw that money from your Yona Islamic Microfinance bank account, i ye a bondi jee, i ye a ke i la wallet o kono. So saayiŋ, hani a tara i be taama ke siŋ la faŋ, i be office o bayindi kaŋ. Janniŋ wo be ke la, janniŋ fula jee, i be a tara kodoo futa le wallet o kono. Kodoo futa le wallet. I ye a withdraw rek, i ye a ke i la poche o kono, i ye taa. As if like you go to your bank and withdraw the money, i ye kodoo ɲiŋ bondi le bank ɲiŋ kono, i ye a ke i la poche o kono. It's just like, niŋ moo si a la sooneyandoo ke meŋ ti. Wo le mu ɲiŋ ti ko i ye a tara bank soroota. I la bank kaatoo be i bulu, i ye taa ATM o to, i ye kodoo bondi. Exactly. But saayiŋ niŋ ŋa a je fanaŋ, ATM jolu le keeriŋ jaŋ? Doolu faŋ i ka taa jee le, a buka. Exactly. So that's a challenge. Exactly. You understand? But i ko maŋ network o soto. Wo bee ka soto le. Wo bee ka soto le. But ɲiŋ to fanaŋ, that network i faŋo be wo loŋ na, because mobile o, internet o be jee. Internet o be jee. So just pick money from your bank, Yona Islamic Micro Bank account, i ye a fenke. But so now a be warara baake, moo doolu ye. Very soon, niŋ ŋa integration of bank with other banks, miŋ ye a loŋ ko moolu la option si wara baake. Wara baake. Miŋ ye a loŋ ko niŋ a tara ko Yona Islamic Microfinance daamiŋ bank account te i bulu, i si ɲiŋ doo, i si Zenith use noo le, i si Agip use noo le, i si Ecobank use noo le. Ka kodoo bondi jee, ka a ke i la wallet o kono. Ka a ke i la wallet o kono. I ye a withdraw jee. Okay. So, i te taa bank to koteke ka raŋ wo feŋ kote la. Wo fanaŋ be raŋo talaa la le. Exactly. Paa, niŋ santo to misaali fee, niŋ i tambita Brikama le jaŋ, bank be muntu le janniŋ Jarra Soma? Kiyan bank te wo to. I ye a loŋ Kiyan. Bari m maŋ lafi ka i maabii de, kaatu Badibunkoolu maŋ kontaani n na kuwo la. Okay, okay. Bari Kiyan bank te jee. Bank maŋ tara jee. Nte maŋ bank. Inshallah, Yona Islamic Microfinance taa jee le. Bari ŋa a moyi atelu be Keneba le. M be Keneba le, m be dookuwo ke la. Alhamdulillah. So, i ye a loŋ, wo le ŋa wo konti jee. I ye a loŋ Gambia bee Kiyan maŋ capital o soto de. Meŋ la capitaloo mu, i la capitaloo be jaaroo. Kenema be jee. Kenema la baa le. Taata jee le. I la office be jee. So, Kenema le la capitaloo. Kenema capitaloo baa. Okay. Okay. Bari ŋa a miira de, Sadio be wo seedeyaa la. Jiifaaroo ɲanta doo soto la kaatu Mbitankundaalu Jiifaaroo ti. Okay, m taa Jiifaaroo. Jiifaaroo, m maŋ a loŋ wo taa fanaŋ, bari niŋ i fele Sankandi bala, niŋ i tonta doroŋ. Niŋ i bota Sankandi doroŋ, i tonta manoo la to, i ka Jiifaaroo soto. So, m taa jee. M taa fanaŋ to, ŋa kili yele. Bisimilahi, bisimilahi, bisimilahi. So, but like, the convenience, like, Yona network, the convenience, wo le mu wo ti. Like, i tarata kaŋ doroŋ, you need money. Janniŋ i futata jaara sooma misaali fee, i la bank ye close i kooma. Close i kooma, haa. Wo be si ke noo la. So what you can do, you have stops. Fo ɲiŋ subaa noor, i si loo noo jee le. I ye taa Yona, i ye i la kodoo withdraw jee. As if like you withdraw money from your bank directly. You understand? Niŋ i bota wo to, Bojama i si taa noo jee le. I ye taa Yona office to, i ye transaction ke jee. Niŋ a diyaata i ye taa Sankandi. You understand? Niŋ i be taa kaŋ jaara sooma, jaara sooma, niŋ i be taa kaŋ jaara sooma, haa. Or niŋ i be taa kiyaŋ Kuinala, i ye taa jee, i ye transaction taa jee. So we have four options for you. Meŋ ye a loŋ ko i si i la kodoo withdraw, i si i la kodoo withdraw in a rapid, in a time. So wo maŋ tili soto. Niŋ a diyaata jaara sooma, i te loo la jee koteŋ. I te loo la koteŋ, i bi naa doroŋ i ye tambi. Niŋ a diyaata i ye taa Farafenni, i maŋ a fo i ye taa i la karoo. Okay. So these are options. Wala niŋ a tara like you are coming from those areas, like, i bi naa kaŋ fanaŋ, misaali fee, i la fuel bank, or you have some punctures on the way, you want to do certain things. You know, quickly rush to Yona, get money, you pay your mechanic, do other things. You understand? So these are opportunities meŋ ye a loŋ ko Yona ye meŋ create. Ka financial inclusion, like central bank financial inclusion strategy, ka kirimantandi in, you know, in year 2025, puru wo ɲanta wara ɲaadii le. Wo le mu tooɲaa. This is one of the strategies. I si a je moolu ye i la kodoolu soto. Yeah, moo be include in financial, because feŋ ne dimoo maŋ wara fo niŋ moo ye kodoo kii i ye naŋ fo ka baŋ a ko i ye ŋa kodoo kii i ye de. Sako fuwaaroo jaŋ. I faŋo ye a loŋ ko kodoo kiita le, bari i ɲanta taa la daamiŋ, i taata jee ko jansoronta le, walla kodoo maŋ soto jaŋ. So, n lafita wo assurance fanaŋ na, bayiri nene moo wo reportoo moyi. Bari i ka taa dulaa jamaa to, i ka a tandi la ko kodoo banta le, i ye a miira i te taa fo sooma. Ate ko problemoo soto le baŋ? You know, but these problems are many. Like, i si a noo Yona, i futata Yona i ko i ye ko, sorry, kodoo banta. Kodoo banta le, haa. Like, n na kodoo ke doo bi jee, a experience siifaa keta a la le. A futata taboo koto, i ko a ye ko no, cash ka naa le. A hawjita, because a ye a loŋ ko m be talindiŋ. A ko m maŋ talindiŋ jiibee. Talindiŋ futata, i ko a ye ko no, n ka naa le. Bari a maŋ a loŋ ko taboo koto le marata talindiŋ na. Like, taboo koto is the hub. A be futata taboo le koto, a ye naa distribute. But customer maŋ wo loŋ, and jaŋ fanaŋ maŋ wo loŋ. So, we have another talindiŋ. A taata wo fanaŋ to. A ye n call, a ko n ɲe Barrow, a ko this is not fair. N ko a ye it's not very fair, you are right. N ko a ye it's not very fair. N ko a ye, a ko n ɲe ko no, n naata jaŋ, n maŋ feŋ, n na talindiŋ fanaŋ maŋ feŋ tara jee. N ko a ye, what do you do? Can you come to Tibe Garage? I'm sure we'll be able to pay you. A ko n ɲe, are you sure? N ko a ye yes. A ko n ɲe, okay, I'll be coming. But you think it is fair for me? N ko a ye ko it's not fair. But I'm trying to provide an option for you to come here so that you get paid quickly. Very good. Alhamdulillah, a si like, a naata. Anduŋ moolu meŋ ye a loŋ ko n niŋ bankoo ke finance central bank, dookuwo ke jee le. Because a ye a fo n ɲe wo ɲaa le. Yes. You understand? Kabiriŋ a ye a fo n ɲe wo ɲaa, n ko a ye ko, you know, what happens, n naata n na office kono. Ŋa moo doo ko, n ko i ka a la process. I ye a la ID card taa, i ye a la details taa. N niŋ a be kacaa la. N ko a ye ko, unfortunately, maybe you don't know that Tabokoto is the hub. Hub, yes. Supply. Supply. Likelihood of niŋ i maŋ taa Tabokoto, likely i ye a taa dulaa la, a chance of are very minimal. N ko a ye, but the people are coming from the bank to supply money. I'm sure they will be there. Delay ka soto domandiŋ, because central bank regulation mu meŋ ti, Yona kana kodoo nangamoo maabo office ɲiŋ kono. Because kuu jamaa le fanaŋ ka ke. Tilimbaloo si naa noo jee le, bo i la bank. Niŋ i ye kodoo nangamoo fo, moolu si a fo, bari ɲiŋ le ɲaamaata. I ka ɲiŋ kodi jamaa taa, i ka a bula, i ka wo bee bula buŋ kono, haa. So to create that safety net, so we make sure that we keep certain amount of level. Wo hani a tara expose keta fanaŋ, damage te wara la baake. Damage te wara la baake. But n niŋ a la kacaa kono, n ko a ye ko, i ye a je ɲiŋ soomandaa, ɲiŋ nangamoo, Yona niŋ ɲiŋ ne wulita. He couldn't believe it. Haa. Bari a bee taata le. N ko a bee taata. A ko, so you open with this so much amount of money? Yes. N ko a ye yes. A ko n ɲe ko Barrow, you guys are trying. I'm very sorry for really even talking to the way I talk to you. The way I talk to you. Okay. N ko a ye no, no, you have to understand something. Customer. Exactly. So, niŋ ŋa ɲoo understand doroŋ, bayiri ko m buka ɲoo jalayi noo fo a ye laa tambi. But it's very right. We have to make sure that, you know, cash are available everywhere. But to also solve this problem, Hade. No, Yona ye delivery van le soto. A maŋ kiliŋ ti de, a maŋ ke fula ti, a maŋ ke saba ti. Jurumoo le mu. Jurumoo le mu. Niŋ n taata loo bank to, ka kodoolu borondi dulaalu to. Moo meŋ be network kono ka kodoolu distribute dulaalu to. A si tara moo 11 ti. Allahu akbar. You understand? Just to ensure that moolu ye i la kodoo soto on time. Liquidity will be maintained at all time. N na brancholu bee to, ka cash soto jee, niŋ gap sotota, a kana jamfa baake. Kana jamfa. A be tara jee. So, but niŋ wo sotota jee fanaŋ, operation fanaŋ si continue koteŋ, fo tiloo ye boyi koteŋ. Moo maŋ complain. Moo maŋ complain. Moo maŋ complain. Bari challenge warata fanaŋ. Niŋ ɲoo fanaŋ taata baŋ, misaali fee, a ye queue tara jee. A ɲanta million nangamoo bondi la. Fo a ye loo queue. Wo bank fanaŋ ko i ye ko, m bi taa fo Central Bank ka taa kodoo kamma jee. I ye a loŋ, saayiŋ. Saayiŋ ite la problem te, saayiŋ problem be problem kono la. So, wo fanaŋ keta. So these are scenarios some people face this thing. But 99% guarantee is that you go to any network, you know, you'll be able to pay. Wo le ye a tinna hani n ka Saturday operate, kabiriŋ somandaa fo 6 o'clock wulaaroo, n ka Sunday fanaŋ laa jee. Hani Sunday, hani Sunday n ka dookuwo ke. So, bii ka meŋ taŋ wo le mu ɲiŋ ti ko n na liquidity ɲiŋ, n ka wo le assure. In fact, hani a tara public holiday jaŋ faŋ sotota faŋ. Tumoo doo i ka a je a ka laa ɲoo kaŋ niŋ public holiday keta Friday. Friday. Saturday, misaali fee, i si a fo i ko Good Friday, a benta weekend o fee, a ye continue. Tili naani bee ka laa ɲoo kaŋ, bank maŋ yele, but Yona ka tara operate. Yona ka tara operate. So that shows that Yona la muscle to stretch. Hani a tara formal banking sector maŋ tara operation ke la, Yona ka yele ɲiŋ daalu bee to, ka dookuwo dii moolu bee la. So, m be wo fanaŋ dii la customer la. Issues will happen, but then, niŋ a keta fanaŋ, we can explain it to you. To you. And niŋ a tara ko you are willing to listen to us, i be laa la ko tooɲaa, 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 ɲiŋ sotota le. Anduŋ niŋ i ye moolu soto, sako minnu ye a loŋ ko professional loŋ. Minnu ye a loŋ ko, because niŋ i taata i la kodoo kamma waatoo doo la i maŋ a soto, ite ka tara kamfaariŋ ne doroŋ, i be kamfaariŋ. So i be a je la miŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ be Yona dookuwo la, niŋ ate fanaŋ kamfaata doroŋ, kuwolu be tiɲaa la. So that is very important. But we try to make sure that n na cashier ye a loŋ ko we are at different level. Different level, yes. Wo maarii la urge at the time, meŋ be a batu kaŋ, meŋ be a toora kaŋ wulaaroo la, cashier maŋ wo loŋ. So niŋ a maarii kamfaata ɲaama, assurance la ko, it's going to be solved right now. It's going to be solved. Bari i te a handle noo la ko ka a fo ko diyaako i be dii la, i be feŋ ke la. No, wo to maarii bulu. But sometimes meŋ ka ke, i dammaa le ka a fo ɲoo ye ko, ŋa doomaŋ doomaŋ. It's going to be solved. It's going to be solved. Ŋa instance je meŋ ye a loŋ ko paa, tumoo doo n ka a fo doolu ye ko, ali be seyaariŋ jaŋ, ali ŋa bo jaŋ, ali ŋa taa dulaa doo to. To drive them. Ka i samba. Puru atelu faŋ ka i drive, ka i samba dulaa, puru karataŋo talaa jee, ka i samba dulaa doo. Ka moo je a ka a fo, no, no, nte kay, no, brother, bari ŋa taŋa siiɲaa doroŋ ŋa ɲiŋ batu. Hay, saayiŋ, saayiŋ. So, wo mu moolu la level of patience le ti. Ka a fo, no, no, saayiŋ saayiŋ a be baŋ na. Meŋ fanaŋ ko haaju koleŋ be ali kono, you can go with them. Puru i ye i samba branch meŋ ye a loŋ ko a buka tara busy at that time. We know all those areas. Fo misaali la Brikama jaŋ, n na GT Bank opposite jaŋ. Opposite jaŋ. Jee ka busy baake baake. Tumoo doo la jee ka tara moo seyaariŋ jee. I ka tara raŋ baa kaŋ, branch wooro Brikama kono. Jee fanaŋ dooyaata le. Exactly. Anduŋ jee be marché. Marché bala. Marché kono. So bari ka tara Brikama kono branch wooro be jaŋ. Meŋ ye a loŋ ko i be taama la siŋ na, i ye taa dulaa doo. I ye taa dulaa doo. Bari moolu lafita daameŋ na. I ka taa wo le. Ka i bondi jee ka a ko koleyaa. Bari i ka batunoo ke noo. Tumoo doo niŋ dimaasoo, nte taata jee ko, dimaasoo, dimaasoo, n ka taa marché to, n ka taa jee le. Niŋ n futata jee, n ka tara jee be faariŋ tep. Bari moo be siiriŋ, moo kiliŋ. Bari n ka doolu fanaŋ je, meŋ ye a loŋ ko company doolu la reference number be i buloo kono. I ka tara yamari yamari la. Parce que a tara maŋ tara dookuwo ke kaŋ. Maŋ tara dookuwo ke kaŋ. So, i si naa fo i ye finti Yona. Ali ko i ko hani ɲiŋ de. Ntelu buka ɲiŋ joo, unfortunately. Wolu doo si a fo n ko, n ka ɲiŋ dulaa kaari ɲiŋ, i maŋ a loŋ ɲiŋ be muntoo le, n ka sal sema ko no ka fo no, ɲiŋ maŋ ke Yona ti. Ɲiŋ mu dulaa company kaari meŋ ti. Bari i buka tara dookuwo la bii de. So, ɲiŋ kay, i si meŋ ke noo saayiŋ, i be taa fo saama, i naa dookuwo ke. So, that is telling you that ntelu la service level, ka stretch ɲaameŋ. To make sure that, you know, whatever, however it is, we make sure that, you know, ŋa wo support dii noo customer la. Ka i taamanseeri. N ka doolu faŋ be tumoo i ka a fo, fo n si cancel noo, ŋa a ke noo Yona. Ŋa a ke noo Yona. Option ite le be wo taa la. Wo mu itelu taa ti, ntelu te a fo la noo wo ke. Niŋ i si a ke noo fanaŋ, this branch will open until this time. Niŋ a keta fanaŋ, alhamdulillah, i si naa jee le kodoo taa, niŋ a tara haaju koleŋ, niŋ a tara ko i si a batu noo, you sleep over it. Alhamdulillah. Kono be si ke noo jee. Ɲiŋ duŋ, niŋ i naata i ye a jiibee, hani bank holiday lu. Yona ka tara yeleriŋ ne. Muŋ ne ye a tinna ali fanaŋ buka taa noo holiday? Ko moo bee ka taa noo, fo ali buka lafi feŋ ye ali dambaŋ? Walla fo customer la kuwo kamma? Yeah, so ɲininkaaroo. Because niŋ holiday be keriŋ, doolu ka suula i la kodoo la holiday. Exactly. I ka a je doolu faŋo buka a loŋ faŋ ko holiday le be keriŋ. So i be a je la ko niŋ i taata Yona, i ka a fo i la moolu ye le ko nte wo de waati wo waati niŋ i be kodoo kii la ɲaŋ na, a kii naŋ Yona la. Bari niŋ i taata dulaa doo to, i maŋ kodoo tara jee, i ka kamfaa le fanaŋ. I si a fo kana kodoo kii ɲaŋ dulaa kaari la. So paa, niŋ ɲiŋ ka dookuwo ke waati wo waati. Remittance business, a ye wakkili baa le ɲininkaa aniŋ suuloo. Because kodoo ka kii naŋ melu ka naa, tubaabudinkoolu be lamoyiroo la. I ye a loŋ ne i ka a kii haajoolu meŋ na. Haajoolu meŋ na. Bari melu fanaŋ ka kodoo taa jaŋ, wo fanaŋ ka a loŋ haaju. Wolu le ka koronto kiilaari koto. Yes. Moo doolu, a si ke noo i lafita luwaasoo je la, misaali fee. Walla i lafita maani bootoo saŋ na. Walla saasaatoo be lopitaanoo to. N ka ɲinnu bee je le. So, wo kata kuu koteŋ, kuu koleŋ baa le. Misaali fee, i lafita feŋ doo saŋ na Gambia kono jaŋ. Kodoo once, i ye kodoo ke naŋ quickly. Quickly. Wo maari ko niŋ a maŋ naa doroŋ, niŋ i maŋ naa wari kata. M be a fele la le, haa. So, niŋ i ye a choose ka a fo ko public holidays, 2 days or 3 days, m bi taa ŋa n laa, wo moolu haajoolu te jaara la. I la haajoolu te jaara la. You understand? So, niŋ wolu la haajoolu maŋ jaara, wo mu Yona ye muŋ ne ti? Bonoo le wo ti. Bonoo le wo ti. Haa. So, moo haajoo jaara ɲaadii le, wo le mu n na dookuulaa la. Ko, m be extension ɲiŋ ke la ka dookuu ke. Haa. That will also give you an extra income, extra revenue. Dookuulaa. Haa, dookuulaa, because niŋ i ye wo dookuwo ɲiŋ ke, n ka i joo le fanaŋ. Wo holiday, haa, n ka wo holiday pay fanaŋ ke le. So that's an incentive for dookuulaa ye dookuwo ke. Bari the greater goal, wo le mu ɲiŋ ti ko, customer ɲiŋ ka naa bataa. Haa. Because Yona bii, moo meŋ ka rely Yona kaŋ Gambia kono daily bii a siyaata le. A siyaata. So we cannot afford wolu moolu tara siiriŋ, i tara suuloo la kodoo la. Niŋ n ko Yona loŋ baŋ, haa. N ko n lafita fo ali be dookuwo ke la, no, bii m maŋ dookuu, public holiday be keeriŋ. Paa, m buka wo taa noo. Because niŋ moo ye call ke doroŋ, niŋ i maŋ doo soto, i be sirifoo soto la. So we'll tell people that one. If you make that kind of call, i maŋ doo sirifoo soto la, woto i be Fa Cham soto la, head of customer service. Head, okay. I be a soto la le. Waati wo waati le wo de. Hani suutoo duŋ talaa. So doolu ka moolu ko niŋ public holiday keeriŋ, suutoo 12 o'clock, si moo doo call. Yona loŋ baŋ? Haa. Kati be siinoo kono. Haa. Haa, n lafita m maŋ ɲininkaa fo siniŋ fo ali be dookuwo ke la, siniŋ public holiday. Haa, Fa. N ka a fo i ye ko inshallah, m be dookuwo ke la. M be dookuwo ke la. In fact, n ka n na brancholu bee le yele. Haa. A buka ke ali doolu yele, ali doolu soŋ. No, n ka brancholu bee le yele. Yele, haa. Ka bo Koina fo Banjul. N ka brancholu bee le yele. We give people assurance that we will be working this time. Niŋ a tara ko ŋa a je ko operation is stretch, you understand? So, n ka meŋ fo moolu ye ko, we are going to close until 2 o'clock. 2 o'clock. Ka operate until 2 o'clock, m be close la. So, moolu lafita ka naa la, we'll make sure that we dispatch them. Yeah, yeah, we know ko this time i ka naa le. This time. So, niŋ meŋ maŋ naa, niŋ ŋa a fo i ye ko, oh, no. But i ka a loŋ ko, at least we try. Try. Ka a je ko, we don't want to overstretch also, because niŋ ko m be yele la baake, parce que no kodoo banta, kodoo naata noo ŋa naati branch kono, and bank te keeriŋ, m be kodoo bondi la daameŋ fanaŋ. Okay. So we'll just disturbing you. So wo le ye a tinna n ka a fo moolu ye ko, ka bo this time to this time, ali be office walindi, niŋ meŋ la suuloo la. Okay. Alhamdulillah. Even with that one, we see thousands of customers meŋ ko i ka naa. I ka naa, because until every day we are seeing thousands of customers. Customers, meŋ ka naa. Meŋ ka naa carte nationale taa. Okay. Exactly. That's very good. Yeah. Sanneh Balama Ɲanco ye ɲininkaaroo ke, a ko a lafita ɲininkaaroo, a ko fo moo si business account o yele with Yona Microfinance. Very well. But microfinance be wo le, small and medium sized enterprises. Small and medium sized enterprises. SMEs. So, i be wolu le maakoyi kaŋ. So, niŋ ite mu business laa le ti, in fact, saayiŋ n ka a je ko even corporate business, a ka ntolu yele moolu ye. Corporate business, corporate business. Corporate businesses. Yeah, a ka ntolu yele moolu ye. Moolu ye. Ntelu ye naa Yona Islamic Microfinance, because i ka nafaa meŋ soto jee. Because investment o, ite mu business managing director, misaali fee, one of the public enterprises. I be jee. I ye a loŋ ko niŋ ŋa ɲiŋ kodoo samba Yona, i ye n offer meŋ na, investment on this and it's Sharia compliant. Because Islamic process, no? Islamic process. Exactly, m be ɲiŋ ne soto la jee, no? So, bari sako moo kuŋ kiliŋ ne meŋ ye a loŋ ko i be i faŋ business o la. In fact, m be suula la wolu le faŋ la. And ka account o yele very simple. You understand? You only need to fill out form, meŋ ye a loŋ ko one page, full page, and your ID card, i la business registration o, i ye meŋ soto KMC, niŋ ali be KMC, Brikama Area Council. Brikama Area Council. Just come in di la. Because i la TIN number, and that's it. You open yourself an account. Self an account. Association fanaŋ mu, you know, you only need the association la article ɲiŋ, aniŋ a la register feŋko, a la TIN number, and the signatures to the account, i la ID card, aniŋ i la passport photos, i ye account o yele, and then there they go. Okay. A soonata, haa. So, niŋ i naata a jiibee fanaŋ, ŋa switch domandiŋ to Yona Islamic Microfinance. Okay. Niŋ i naata i ye a jiibee, niŋ i ye kodoo laandi bank, i ka a je waati niŋ waati i ka feŋolu bondi jee. Bondi jee, haa. I be a fo la i ko ɲiŋ maintenance kaari, feŋke kaari, feŋke kaari. So $50 be bo la jaŋ na, $12 be. So Yona be ɲaadii le? No. Wo te jee. Paa, wo maŋ tara jee. Niŋ i ye a laandi. There is no hidden cost Yona la Islamic microfinance transaction, because Islamic microfinance ka taama ɲaameŋ, wo le mu feŋ fo niŋ be ke la i niŋ i la client teema, a ɲaŋ tara banta la, a maŋ tara maaboriŋ, a ye tereŋ, wo te jee. So, hani SMS alert, meŋ ka ke jee, wo i faŋo ka wo choose. I faŋo le ka wo choose. Niŋ i ye account o yele, i be a fo la, i ka a fo i ye le ko fo i be lafi la SMS alert le baŋ. SMS alert nafaa mu muŋ ne ti? Control loŋ. Control loŋ. Misaali fee, i ye a loŋ i ye a fo ne ko niŋ moo mistake ta feŋke la account o kono. So, niŋ moo mistake ta feŋke la account o kono, you receive a text alert. Ka a je ko kodoo naata. Kodoo naata. Wono, m maŋ a loŋ meŋ ye kodoo ke nte la. Nte niŋ moo, kuu te nte niŋ moo teema. M maŋ a loŋ muŋ ne. A keta n na le kunuŋ. Exactly. Doo ye text o ke n ɲe naŋ. Exactly. Ka duwaa n ɲe. Okay. Ka n tentu. Okay. N ko a ye ka duwaa n ɲe, a ko n ɲe kodoo le jolonta n na account. N ko a ye bari nte maŋ kodi kii i ye de. So, a naata verify. Okay. A naata a loŋ ko nte nte. Nte. Because a ye n daani kodoo la, n ko a ye kodoo te n bulu ɲaato fo ɲaato. So ate bi jee doroŋ a moyi tititit, ate start ka duwante. A maŋ ke nte ti. Tax alert la feŋ ko mu. So that's a good thing. But also, ite faŋ transfer noo ɲiŋ ke, check o dii moo la, i ka taa account. Niŋ a maarii ye i la kodoo ɲiŋ check o taa to, n ka a je. Haa, n ka notification, n ka a je n na account. Nte ŋa account o soto le, haa, n ka a je. N ka wo je, n ka muru, n ka n na balance fanaŋ je. Haa. Good. Jele, i ye ɲiŋ ne taa, bari ɲiŋ ne tuta jee. Haa. So, ntelu la wo laa to, feŋ te jee meŋ ye a loŋ ko, bank be meŋ bondi la account o kono, meŋ ye a loŋ ko a maŋ seneyaa. A maŋ seneyaa. Niŋ i teema kabiriŋ agreement o dadaa la. Dadaa la, haa. Wo lem tooɲaa. So fan. Because waatoo doolu ɲiŋ bankoolu to, wo kamfaa kaŋ baŋ ne, i si a moyi i ko n ɲe ko, your card maintenance. Even though n maŋ card faŋo soto, i si a fo ŋa $50 le bondi i la kodoo to for card maintenance. Jee kumaata baake, waatoo fele, waatoo bi taa kaŋ, ɲiŋ dulaa kumaata baake. Bari ŋa a je, Yona be wara kaŋ, a be wara kaŋ. Haa, kunuŋ ŋa kuu le je de. Trakitoolu. Yona ye a daa bula senoo to. Kumandiŋ fo n ɲe wo to baŋ. Senoo. Yona ye a daa bula senoo to le. Ŋa a je de trakitoo faŋo cika miŋ dii maaroo faam la. Haa, n lafita i ye kumandiŋ fo n ɲe wo to, bayiri ŋa janjanta fo ka baŋ. I ye a loŋ, Sirifo, ate ka a fo jaatu ko taa weesoo la. A ko n ɲe ko ɲiŋ maŋ i samba la le. Maŋ i samba, no, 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 no. Ate ko n lafita feŋ jamaa ye findi. Findi, haa. But as business, you know, ntelu fanaŋ ka a je ko, feŋ doolu bi jee, a ye lankenema. A ye lankenema, jee kumaata baake. Jee kumaata baake. Haa. Moolu si a kanu ko ɲiŋ ne be keeriŋ. Ɲiŋ ne be keeriŋ. Especially niŋ ko meŋ ye a loŋ ko kuu kendoo loŋ. Puru moolu a be keeriŋ. So, yes, so, komanto, ŋa miiroo ke soto baake le. Because n ka a je ko, because ka maani jamaa import ka naa bankoo kaŋ. Ka naa bankoo kaŋ. Ka naa bankoo kaŋ. Yona Enterprise. Enterprise le. Haa. Ka maani jamaa tuloo niŋ feŋ bee. Ala la deemayoo to, n ka maanoo maani naati naŋ jaŋ. N niŋ moo meŋ ye contract o sign, n ka taa maani feeroo ɲiŋ to le. Sirifo taata maani fee jamaa le to, India kono. Haa. A ye feŋ jamaa ɲaa. A faŋ ka taa, a faŋ ka taa ka a jiibee, haa. So, wo le ye a tinna n ka a fo assurance ko, Yona fo feŋ waafi kaŋ. Haa. N faŋo be a domo la le. A koyita. Because ŋa a daa ka n faŋo be a domo la le. Exactly. Wo mu assurance le. N ka tuloolu mennu bee naati naŋ bankoo kaŋ. Tuloolu factory, factory. Haa. N taata jee le. Ka a jiibee. Haa de. Production ka ke ɲaamiŋ, feŋ ka ke ɲaamiŋ. N ka wolu bee je le, n ka a bee feŋ, so ŋa a leema, lanna faŋ ka wara baake. Haa. Niŋ i teema. Haa. Wolu buka joo ntelu la, ntelu faŋ ka ticket o joo ka taa kafu jee. Ka taa kafu ka a jiibee. So, kabiriŋ n taata rice field o to, ŋa a je ko maanoo ka dookuu ɲaamiŋ. Haa. You know, kuu jamaa ke kaŋ. N ko muŋ ne ye a ke nte n faŋ taa try la ŋa feŋ doo start. Haa. Either Yona faŋ ye duŋ farming kono. Farming to, senoo kono. Senoo kono. Ka feŋ doolu dadaa. Hani a tara ko n ka maanoo meŋ bee waafi, n te wo bee produce noo la. Haa. But maanoo si je meŋ ye a loŋ ko n si a fo noo Yona la. Yona la maanoo loŋ ɲiŋ ti. Haa, haa. You understand? So, ŋa wo miiroolu soto. So, a be ke noo la ɲaadii le, fo i si jooraŋolu soto. So, jooraŋolu be soto ɲaadii le, wo le mu trakitoolu niŋ power tiller. Power tiller. So, n naata wo to, ŋa duŋ. Ali maŋ faloolu saŋ ne? No, wo te senoo sembendi la. Wo te senoo sembendi la. Ok, ok. A ye yiriwaa ko. Ok, bari trakitoolu aniŋ power tiller, a munta ɲiŋ modern equipment. Equipment, mechanized farming. Very good. So, n naata a je ko, n naata company doo create. Yona Agribusiness Company Limited. Wo le maara la sene jooraŋ la ka naati Gambia bankoo kaŋ. Senelaalu bi jaŋ meŋ ye a loŋ ko, maaroo faŋo ɲoo siifaa. Wolu be dookuwo kende baa ke kaŋ. I suulata ɲiŋ siifaa la. I suulata ɲiŋ siifaa la. Haa. So, kabiriŋ n taata n futata this tractor manufacturing farm. Baawo n taata fo jee le, ka duŋ i la factory kono. Factory kono. Tractor kabiriŋ a la ka palaatoo dalaa daameŋ. Haa. Ŋa a bee le jiibee fo tractor ka bondi bantoo to. Bondi bantoo to daameŋ. Ka taa warehouse kono. Tractor siifaa, siifaa. Haa. Ŋa a siifaa bee je le. A la symbol be raja ŋa a bee je. So, n naata a fo saayiŋ, n be ɲiŋ ke noo la. N niŋ wo company ŋa taa MOU soto. Haa. Ka a je ko, Yona si tractor saŋ noo jee ka naati Gambia kono jaŋ, ka a distribute. So we are sole distributor for Sonalika brand in the Gambia. In the Gambia. Exactly. Aniŋ Sonalika brand, a la history bi jee. Maybe n na another program be wo fana. History baa bi jee. Moo kiliŋ ne meŋ ye a loŋ ko a ye wo miiroo soto. Bii, alhamdulillah, kaatu ko factory ɲiŋ taama. Electric machine le ka duŋ wo le kono ka taa, puru ka factory ɲiŋ taama. Exactly. So, Yona wo daamuta kunuŋ, alhamdulillah. N na first batch of tractors, ŋa wolu fanaŋ dii le faŋ, moo maŋ a kalamuta. Bari n ko a ye ɲiŋ doo. Ɲiŋ doo fo ŋa, fo n si picture soto, at least n tractor le picture taa. So, kunuŋ n taata wo le to, ŋa tractor, ŋa picture soto taa, Maaroo ye a la tractor taa, a ye sila trailer kaŋ, a be sambu kaŋ Jahal Pacha. Jahal Pacha. Maaroo fanaŋ be dookuwo kende baa. Musa is doing very well. Very well. Yeah, wo lem tooɲaa ti. So, i ye wo picture meŋ je, wo le mu wo le ti. Bari inshallah, n be feŋ doolu, a fanaŋ na kuuli waatoo bi naa. A fanaŋ na kuuli waatoo bi naa. I ye a loŋ, m batu n fanaŋ ŋa naa dulaa ɲini ko, n be dulaa miŋ falifaata kaatu n bee be duŋ na senoo kono. Kunuŋ faŋ wo le keta n na programme ti, food self-sufficiency. Anduŋ n jikita le ko mansakundaa dammaa te a noo la. Bari i ye senelaa jamaa soto jaŋ minnu ye a loŋ ko i buloolu maŋ i koolu beŋ. So, n jikita ko niŋ senelaalu dammaalu kafuta ɲoo kaŋ. Misaali fee, doolu bi jaŋ ne ye faamoolu soto. Bari buloolu maŋ i kaŋ. Bari niŋ misaali fee Jambanjelly farm, farm doo be Gunjur, Loba farm. Niŋ ɲinnu kafuta noo ɲoo kaŋ, i se tractor soto noo le, minnu ye a loŋ ko a se senoo ke. Niŋ bii a taata jana, sooma i taa jana. Ɲiŋ kamma la ka production ɲiŋ fanaŋ boost. I be a je la wo be feŋolu daa talaa la. A be feŋolu siyandi la fanaŋ bankoo kaŋ, jee kummaayaata baake. Wo le mu ŋaniyo ti kuwo ɲiŋ kono. Tumoo doolu niŋ i maŋ kolosi noo ka a saŋ directly. Directly. Bari i si taa noo financing la. I be feŋ taa Yona Islamic Microfinance. Kono dookuwo bi jee meŋ ye a loŋ ko a ka financing ke jooraŋolu la, meŋ ye a loŋ ko i si a saŋ noo le, you know, i si a see, i si a dookundi, i ye a dookundi, fo a ye labaŋ a ye naa ke i taa ti. A ye naa ke i taa ti. A munta i be a dookundi la, i be a joo la. I be a dookundi la, i be a joo la. Niŋ i ye a baŋ joo la, masiŋo ye naa ke i taa ti. I faŋo taa ti. Exactly. Yona Islamic Microfinance protocol soto le. So, n ko i ko kuu jamaa le keeriŋ Yona la group kono. Mansakundaa ka tara jamaa ke kaŋ ŋa senoo karoo la, ka senoo yiriwandi. Bari Yona fanaŋ na ɲiŋ feeroo ka naa. Niŋ wolu kafuta ɲoo ma, n jikita ko n be kuu jamaa ke noo la senoo, n be kuu noo la senoo karoo la. Inshallah. Maanoo meŋ be ka import naŋ. Nte maŋ kotoo fanaŋ domo la jamaa jamaa. Wo lemu tooɲaa ti. Fresh rice fanaŋ, n si wo fanaŋ domo noo. N si wo fanaŋ domo noo le, wo lemu tooɲaa ti. A baraka baake, Baro, ŋa i tentu, ŋa i jayi, kuwolu seneyaata baake. Sako bii, minnu ye a loŋ ko ali ko ka app o download, aniŋ ka install, a ka koleyaa baake. Bii Yona, Baro naata la a bee fo n ye. Ali ye demonstration o je la a ka ke ɲaamiŋ. Wo is very simple. Gambia number i suulata wo la, niŋ i ye wo ke jee, i la password o ke jee, i ye i too ke jee, then i ye sign in, then from there, i ye taa personal information, data, niŋ i ye i la document o upload, then you are good to go. So, ŋa a miira minnu be Italy, minnu be Germany, minnu be daa wo daa, i bee ye a loŋ ne. Anduŋ, ka Gambia number soto i be daamiŋ, jee fanaŋ maŋ ke crime ti. Tuma doo bi jee, moo doo si a miira a si ke noo, nte be jaŋ ne, muŋ na n be Gambia number soto? Hani. I ye a ke kuu le kamma. Misaali fee i la WhatsApp number. Niŋ nte be Angleterre, n ka n na Gambia WhatsApp dammaa le use. M buka Angleterre WhatsApp use. So, ɲiŋ doo fanaŋ is the same. I suulata number la miŋ na, wo lemu dankoo ye account o ɲiŋ create noo. Anduŋ Baro ye a fo ko a sooneyaata baake. Bari niŋ i naata i ye a jiibee, ka kodoo faŋo laandi, a ka koleyaa baake. Bari waatoo doolu i si a noo le i tara Angleterre dookuwo la. Walla i taa doroŋ i ye harijee feŋ na. Wo loo dulaa to doroŋ i ko janniŋ n be ɲiŋ muta la n faŋ bulu, a ye domo n bulu, m batu ŋa a kii Gambia, i ye a ke n ye n na account o to Gambia, i ye a maaboo. N be maakoyi la, niŋ dimo ye kodoo ɲiŋ, ye tanso ɲiŋ kii naŋ, i ko ali ɲiŋ ke n na account o ɲiŋ kono. Wala, we will help you. In fact, i ye a loŋ ŋa fondinke le ko miŋ ka 100, 100, 100 kii naŋ, haa. Yes. So, that is a saving behavior. I ɲanta meŋ encourage la. And we have a very big team. Meŋ ko they are supporting very well. Ka customer la haajoolu jaara at the back end. They are busy doing that. And so a buka koleyaa baake to terminate the transaction into the bank, because bank bi daamiŋ account bi jee le. You just go and then pay into the person's account. Alert, niŋ as a SMS alert bi jee a soto. Wo naata ko login feŋkoolu bi jee, a la online feŋko sa ka a je ko, oh, kodoo be naa kaŋ account o kono. Ok. Anduŋ moo jamaa be, moo jamaa be a ke kaŋ paa fole, moo jamaa be sifa ke kaŋ. Wo lemu tooɲaa ti. Bisimilla. Bituŋ baadiŋolu, ntelu le ŋa ɲiŋ moyi ɲoo la. Walla saayiŋ n be miŋ ke la, bayiriŋ miniti dantaŋ tuta jee le. N ka Baro normally, n ka a bula le, niŋ 7 o'clock tuta miniti 10. Bayiriŋ a ka taa le fo busumbaa la. So, bari bii, miŋ tuta jee doroŋ puru 7 o'clock ye sii miniti 17 la, walla ŋa miniti 7 le soto ali ye, puru ɲiŋ kamma la ali si ali daa bula noo telefonoo to. Niŋ miŋ, ali la miiroo to, alitolu lafita feŋo doo loŋ na, nte maŋ a ɲininkaa, opportunity loŋ puru Baro fele, ali ye a ɲininkaa. So, n na telephone number be ke la miŋ ti 00220 9388, 93, ok, ŋa mistake o ke jaŋ, 9388430, wo le mu n na telephone number ti. Alitolu minnu ye a loŋ ko ali be diaspora, ali be n call la noo niŋ wo la on the WhatsApp. Bari alitolu minnu fanaŋ ye a loŋ ko ali be Gambia jaŋ, ɲiŋ number ɲiŋ, ali si n call noo le directly, n be a receive la le. Bayiri ŋa a soto WhatsApp le, ŋa a soto direct number fanaŋ. Bari niŋ a tara ali be Gambia jaŋ fanaŋ ne, ali si n kumandi noo le fanaŋ, 6999130, 6999130. Wo le mu n na WhatsApp number ti. Wo le mu n na local number ti. Ali si n kumandi noo le. Baro ye kuma jamaa le fo jaŋ. Niŋ ali lafita ɲininkaaroo la, ɲininkaari kuu le be ali bulu, ali si n ɲininkaa noo le. Bituŋ saayiŋ n be miŋ ke la doroŋ tariyaa ɲaama, moo doo fele a dunta naŋ line o to le. Batu ŋa wo taa. Assalamu alaikum, baadiŋ. Salaam, Amadou. Yoo, i too diimaa duŋ, aniŋ i be kumandoo la ke kaŋ muntoo le? Modou Lamin, n be kumandi kaŋ Italy. Italy, i too duŋ? Modou Lamin, Modou Lamin. Modou Lamin, ɲaadi? Mo Lamin Kamara. Mo Lamin Kamara. Kori i be sundiŋ ko Kamara? N be sundiŋ ne wo. Bisimila programme to. Iyo, ali la programme a kummaayaata le, ŋa i la luntaŋo kontoŋ. A be moyi kaŋ. Iyo, nte lafita ka ɲininkaaroo miŋ ke, comme misaali fee, moo ye a loŋ ko a lafita ka businessoo ke, a fansuŋ businessoo, so, comme a si taa noo Yona yaa puru i ye advice dii a la baŋ, a be kuwo ɲiŋ taama la ɲaameŋ, wo maarii ɲiŋ already a ye accountoo soto le Yona Microfinance. So, fo a si taa noo Gayel kaŋ baŋ, puru i ye a maakoyi advice la, wo siifaa teŋ. Niŋ a keta a be possible noo la, a niŋ Gayel be communicate noo la ɲaadii, because a maarii be jaŋ ne, a niŋ Gayel be communicate noo la ɲaadii? Fo baroo faŋo si a la number landi noo, niŋ a keta a te ke la problemoo ti? Then moo si ite call, a si number taa ite bulu, niŋ a keta a te a fo noo la in public. Bisimilahi, ŋa i la kumoo moyi le, Barrow be i lamoyi kaŋ ne, janniŋ m be bo la jaŋ, Barrow be i jaabi la le. Haa, haa. Barrow be i jaabi la le, continue ka i lamoyi, Barrow be i jaabi la le, i ye a moyi. Okay, no problem. Thank you so very much. Oh, okay, abaraka, abaraka. Batu ŋa doo fanaŋ taa Gambia. Assalamu alaikum, baadiŋ. Wa alaikum assalam. Ali niŋ baara. I niŋ baara, too diimaa doo, aniŋ i be kumandiroo la maafaŋ jumaa le? Yaya Kamara loŋ, Tujereŋ. Haa, bari bii de Kamara kundankoolu be kumandiroo la. Tujereŋ. Yeah. Bisimila Yaya, i daa be programme to. Yeah, programme ɲiŋ kummaayaata baake. Alhamdulillah. Feŋ kiliŋ ne foloo to. Miŋ ye a loŋ saayiŋ noo Gambia, na government maŋ tara wolu sanji la. But niŋ company ye i buloo dii ɲoo la dammaŋolu, a tara i ye jaahil faajaari, you know, i ye ɲaa tiliŋ jee la, you know, konkoo ye bo Gambia kaŋ, nte ye a miira kono fanaŋ kana kummaayaata jee baake. N na miiroo la wo le. Puru company dammaŋolu ye i buloo dii ɲoo la, i ye kiliŋo dii. Bayi politique, itolu ka politique kuu jiibee. Haa. Ok, itolu ye i buloo dii ɲoo la, then i ye jaahil faajaari, i ye jee dookuu moolu ye, you know. I ye i buloo dii ɲoo la, comme ɲiŋ Yuna be a try kaŋ ɲaameŋ ka trakitoolu samba naŋ aniŋ feŋ doolu. So, another company fanaŋ, the same thing, niŋ i ye collaboration ke, puru i ye taa jee, i ye moolu maakoyi jee. A be kummaa la baake le, you know, na baluwo kana tara bantalankoolu buloo kono, a ɲanta tara n faŋolu le buloo kono. I be a je la i si tooɲaa fo noo, i te sila la. I ye tooɲaa fo moo kende, i la ɲiŋ kumoo. I ka a je Gambia jaŋ, you know, i ka lafi ka tooɲaa fo tubaaboolu le. Doolu bi jee i ka lafi ka tooɲaa fo tubaaboolu le, i te a fo noo, because i ka tara silariŋ ko i konoo le be tubaaboolu buloo kono. I ye tooɲaa fo, i ye tooɲaa fo. Abaraka baake, i la kumoo beteyaata baake, abaraka. Thank you. Batu ŋa doo taa diaspora. Assalamu alaikum, baadiŋ. Hello. Hello, too diimaa doo aniŋ i be kumandiroo la mintoo le? N too mu Mohamed Singate. Mohamed Singate. N be kumandiroo la. Yeah, n be kumandiroo la. I ko i be kumandiroo la mintoo le? Yo. Ka wo na Angleterre, Birmingham. Okay, Birmingham, Angleterre. Bisimila programme to. Ade, ade. N ko bituwo, n ko i la programme ka diyaa. You know, n ko I'm one of your biggest fans, so n ko every time ka i follow. Bari I never did a call, bari bii, i la guest ɲiŋ meŋ bi. I la guest ɲiŋ meŋ bi, Modou Barrow. Barrow, haa. N ko, you know, n na kuwolu le filita ɲoo ma. Every time, you know, n ka a la kuwo ɲininkaa, you know, ka a fo n ye ko a bi jee, a bi jee, you know, bari kabiriŋ ŋa a je i la programme to doroŋ, you know. I la moo loŋ. Yeah, n na moo loŋ, n ko, you know, a fo a ye ko Bansang, yeah, Mohamed Singate. Mohamed Singate Bansang. A be moyi kaŋ. Bari i la moo loŋ. Okay. Ndeysaan. Mama, i faamata Gambia Saraba. Ko fo i faamata Gambia Saraba. Guy, no, m maŋ faama baake, m maŋ faama baake. Ayo. Yo, bituwo, n kana i la time taa baake. M maŋ question deemaa noo, i la contact, i ye a dii n na ba, i si a je ŋa i call after. Okay, m be number dii la, m be number share la. Okay, a be number, nte la number taa, i ye a moyi. Nte la number taa, 7343125. Okay, okay, all right. So, niŋ a ye, nte be a la number kii la i la ne, i ye a moyi, ite fanaŋ si nte text, i ye a moyi. Oh, nice. Sankun Sise faŋ call, Sankun Sise. Oh, yes, Sankun Sise call. UK, wo be number dii la le, haa. Okay, all right then. Okay, okay, okay. Okay, all right then. Abaraka baake, abaraka, abaraka. Okay, okay. Doo fele Gambia, batu ŋa wo fanaŋ jiibee. Assalamu alaikum, baadiŋ. Wa alaikum salam. Too diimaa daa, aniŋ i be n kumandi kaŋ mintoo le? Ko Jamba. Naamu. Kan Siise. Naam. Siise, Siise ŋanaa Mandiŋ moo ti. N karanta moo ti, n maŋ karaŋ moo ti, wo mu Ala sooroo ti. Bari i ko doolu bi jee le, Siise ŋanaa Mande katiɲoolu de. Ani, bari meŋ wo saabu, n ŋa wo fo le, Bojang Ba. Fo le. Bisimila. Yoo, n ŋa ali kontoŋ jee. Moo kende. N fanaŋ be ali lamoyi, ka Ala kajaaboo la kuwo. Alhamdulillahi. Nte komi meŋ jaakali doroŋ, n lafita ka meŋ ɲininkaa. Haa. I ye a loŋ saayiŋ tapale moolu siyaata, komi code number ɲiŋ. Haa, code number ɲiŋ. Nte jee le n jaakali domandiŋ, wo ko saayiŋ, duniyaa saayiŋ tapale moolu siyaata. Wo le mu tooɲaa ti. Komi code ɲiŋ ka a suuɲaa walla komi ka a ke wo siifaa teŋ. Komi niŋ moo ye i la code number suuɲaa, fo a si i la kodoo bondi noo le. Yoo, jee le ka n jaakali domandiŋ wo. Bisimila, Lamin Barrow be naa muruŋ na wo to fanaŋ to le, i ye a moyi. Ok, Bojang Ba, Ala maa le ni ka jaba kese woto ye, haa. Bari Bojang Ba, i ka n maa baake le de. No, saayiŋ kay n niŋ ali mu kiliŋ ne ti. Saayiŋ n sawunta kiyaŋ ne. Ok, a baraka, a baraka. Ala maa suutoo kero. A baraka baake, a baraka, a baraka. Salaamu aleykum, baadiŋ. Alo? Hello? Alo, yes, n baadiŋ, n be i moyi kaŋ, too diimaa duŋ? N too mu Yusufa ti, Touré. Yusufa Touré. Touré, bisimila programme kono. Yoo, nte be ɲininkaaroo la, because n be banta jaŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Saayiŋ ko ntolu minnu be banta jaŋ, comme Yona fo moo si kodoo kii naŋ Yona faŋo ye directly, i ye a dundi i la account kono, a tara a maŋ taa niŋ moo doo yaa. Comme n na account yele, n doomaa ye number dii n na, n fanaŋ ye a lafaa pareeti. A be n bulu le. So niŋ n lafita n si kodoo kii noo Yona directly, niŋ n ŋa a kii jee fo i si kodoo send noo nte la account kono directly, a tara a maŋ futa moo doo yaa, wo si ke noo le? A ye a tara a maŋ taa moo doo yaa, bari a tara i maŋ walletoo fanaŋ soto. No, walletoo be n bulu le, n ŋa a download fo, n na number soto Gambia fo n ŋa a register, a be n bulu le. Ok, i si kodoo kii noo Yona le directly, a tara i maŋ a kii moo doo ye. Haa, moo doo ye, pour i ye a dundi n na walletoo kono. Ok, yeah, it's very possible, yeah. Ok, bisimila, i ko it's possible. Bari continue ka i lamoyi, a bi naa number dii la i la le, i be wo le taa la, i ye a moyi. Ok. Thank you. Ok, a baraka. Ok, a baraka baake, ŋa i tentu, ŋa i jayi, a baraka. Saayiŋ n be last caller le taa la. Salaamu aleykum, baadiŋ. Aleykum salaam, Pa Modou Bojang, Keba Sabally le mu Helsinki, Finland. Ŋa i kontoŋ, ŋa lamoyirilaalu bee kontoŋ, ŋa i la tamba fanaŋ kontoŋ. Bisimila moo kende, bisimila programme to. Pa, i ye a loŋ nte de nte seyi la n na kuma kotoo kiliŋo le kaŋ. I ye a loŋ niŋ ɲiŋ mu Paul Johnson ti. Meŋ ye a loŋ ko a bota Standard Chartered Bank, i ye a loŋ ɲiŋ meŋ keta teŋ ate wo ke la de. Ka a fo ko n ŋa buntu ɲolu, n ŋa koobaa ɲolu pour ka naa ka a fo i ye ko ɲiŋ ka ke ɲaama. Ka ɲiŋ balafaa niŋ ɲiŋ hiinoo bee ke jee. Meŋ ka taa loo a be a la ɲiŋ business o la niŋ a tara ko Paul Johnson naa be a kaŋo siti la, a be loo la a la bank daa to, a be a fo la faŋo wrong. Bari moo meŋ ka taa fo a ka moo duu, a ka bula i nooma. Fo a ka i bulandi motoo la ke tamba ka bo point doo to ka taa dulaa doo. I ye a loŋ banku diyaalu ye wo noo, ka taa i balafaa le soto ko. Ɲinnu meŋ be looriŋ jaŋ teŋ, i ɲoŋ moolu le mu. Anduŋ i be meŋ ɲinoo la wo le mu, a ye i la balafaa loŋ ko ɲiŋ be fulariŋ a la kodoo le. Anduŋ ntolu le be ɲiŋ service o dii kaŋ. Bari a fele looriŋ jaŋ, a maŋ a loŋ ko niŋ doolu be a fo la get out, ali futa jaŋ. I ye a loŋ tooɲaa tooɲaa niŋ i maŋ i faŋo faasaa, i ka i faŋo le kele. I ye a loŋ kuu wo kuu niŋ moo maŋ i faŋo maakoyi, i ka i faŋo le kele. Ko ali ŋa n faŋo maakoyi, ali ŋa loo n faŋo kooma, ali ŋa karaŋ saayiŋ, ŋa duniyaa je. Ŋa a je moolu ka a ke ɲaameŋ, i ye kana. Woto saayiŋ muŋ ne be a tinna, n ɲaa ka tara ɲiŋ foreign banks ɲolu la, mennu ye a loŋ ko interest buka tara ɲiŋ jee. Anduŋ banku wo banku, niŋ i ye a moyi banku wo banku barakata bankoo kaŋ, a la customer le siyaata. Niŋ i la customer siyaata, i ka ke banku fendemaa. Woto saayiŋ, n ka futa ɲoo la ŋa n na bank, n faŋolu la bank ɲiŋ. N si taa noo meŋ yaa, ŋa wo sifoo, n na kombo kaatoo, n na kaa dii la kaari Jaabankundaa, n na kenoo hayina, n na sarindi Farajana, n lafita wo le landi la guarantee. Mister Drammeh, naŋ ŋa taa i ye jee juubee baŋ, kaatu ntolu fanaŋ lafita saafina factory le loo la, bari n lafita dontoroo la, kaatu Lamin Sambu ye masiŋolu le kii n ye naŋ, pour ŋa factory loo. Wallahi, Drammeh le be sariyaa la ka understand ko, a doŋ wo fara wuluwo kono. Wo value be ɲaameŋ, aniŋ pour ka fanka, ka wo semboo dii la diina, Sam Johnson meŋ be bo la naŋ Angleterre, meŋ be a fo la get out of my office. Ndeysaan. Ali ŋa n faŋo maakoyi, ali ŋa n faŋo deemaa. I ye tooɲaa fo. A baraka. A baraka baake Keba, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Baro ɲiŋ meeta line to, ŋa a miira ɲininkaaroo le be a bulu, Italianoo loŋ. M batu ŋa ate taa. Salaamu aleykum. Amadu Boy, n ye kontaŋ. Moo kendee, too duŋ? N too mu Musa Gaku le ti, Jumaraba Kadaŋkoo, m be Italy, Milano City. Milano City, bisimila programoo kono, m baadiŋ. Yoo, ŋa Baroo kontoŋ baake, aniŋ n na Baroo ɲaama yelema la kuwolu ka muɲ n fee. Alhamdulillahi, i bee mu Baroo le ti de. Yoo, i kara kuwo meŋ na bankoo kaŋ, semboo warata baake. Alhamdulillahi. M be duwaa la baake, Ala maa sooneyaa la. Amiin, Allahu ya Rabbi. Yoo, i la ɲiŋ niŋ Postapay meŋ be Italy jaŋ, aniŋ wolu la kuwo ka muɲ n fee. Fo i be i fansu line-oo, i be a create la le baŋ, comme telephone line-oo? I bi naa jee jaabi la le ɲaato domandiŋ. Yoo, aniŋ ɲininkaaroo fanaŋ doo fanaŋ be jee. Hade. Fo i be Telstra create la le baŋ, comme card? Kaatoo. Fo i maarii si fiiroo ke noo le baŋ supermarketoo to i la kaatoo la? Haa, niŋ comme niŋ Yona Wallet be i bulu, i si kaatoo soto noo le, i taa supermarketoo to ka sandiroo ke a la. I ka wo ke noo le. I ye a loŋ wo le be Europe saayiŋ, contactless, fo i ka a landi a kaŋ ne doroŋ, i ye i la feŋo saŋ i taa. Yoo, kaatu n ɲaa jamboo ɲininkaa la, n na bankoo be temboo meŋ to a seŋeerita, a ka kodoo bula i kuŋ, i niŋ a ye yaa faŋ a maŋ koyi. I ye tooɲaa fo. Bari effectively, i ye a ke online business ti, i la dépense, i la feŋ feŋ. I ka a bee saŋ i la telephone kono, walla i la kaatoo la. Yoo, i be a la kono niŋ i la telephone line-oo fanaŋ i ye a create, wo fanaŋ be maakoyi la baake le. Moolu jamaa be duŋ na Yona, i be i la line-oo fanaŋ taa la le. I ye tooɲaa fo. So, wo fanaŋ ka sooneyandiroo ke baake le, comme melu be i la compagnie kono, inshallah, i be i la account-olu use. Kaatu jaŋ wo système-o be le jaŋ. Wo lemu tooɲaa ti. N faŋo be, Posta ye bundaa doo yele, i ka a fo a ye ko Postapay. Nte be wo Postapay ɲiŋ la wo part, nte be wo to le. Bari i la line-o n ka wo le use. Everything, n ka a jiibee n na telephone-o la, n ka tara n na buŋ kono le, ŋa kodoo transfer moo ye i la buŋ kono. I la kodoo tara neŋ ke la, i ye a ke, i be taa supermarket, i ye shopping, i ye a ke. Wo lemu tooɲaa ti. Bisimilahi. Bisimilahi. A tara ko kodoo buka tambi buŋ niŋ bulu la. I ye tooɲaa fo, a baraka baake. Gambia kono kata wo position-o to le. Pour kodoo, waatoo bee la kodoo duŋ bulu niŋ bulu kono. Kaatu Gambia fanaŋ maŋ sooneyaa saayiŋ, aduŋ sooneyaabaliyaa be daa wo daa. Tagirante semboo ka wara baake le. Niŋ i ye a je n be a moyi la waatoo bee la, pour i ye moo faa be keriŋ, baŋ moolu attaque la, i be dulaalu attaque la, i be moolu la feŋ boxing la, i be ko ite kunna ite wo ke la. Yoo, niŋ i ye a loŋ ite kuŋ, hani i ye i la telephone-o samba, i la kodoo ite wo samba la, kaatu i maŋ i la code loŋ. I ye tooɲaa fo, moo kendee. A baraka baake. Yoo, wo kono sooneyandiroo doo le ti itelu ye aniŋ kiliyaanoolu fanaŋ ye. Bisimilahi, a baraka, a baraka baake. N kontaanta baake, n kontaanta baake, Baroo la kuwo kontaanoo warata, aniŋ n na Baroo ɲaama yelema, itelu la kuwo ka muɲ n fee baake. Ala mu ɲoŋ siyaa la Gambia bankoo kaŋ. A baraka baake. Thank you so much. Thank you. Thank you. Baraka baake, yeah. Hani bii line-olu be seereeriŋ, bari rajo dookuwo mu waatoo le ti. Ŋa a loŋ doo be line-o to, bari alitolu si hakkoo boyindi n ye. Baro, ɲininkaaroolu naata. Wo ɲininkaarolu, i si tariyaa ɲaama, i si jaabiroo ke doolu la. Fo feŋ bee be keriŋ. Business advice, wo n ka wo dii le waatoo waati. Waatoo bee. Haa. Kay, niŋ a tara ko, niŋ i ye contact na numasoolu ye dii la, then we are giving, n ka wo dii le. Haa. Aniŋ meŋ ka ɲininkaaroo ke, a to duŋ, ka a fo ko telephone numasoolu. Telephone numasoolu be, haa. Business advice. Haa. M bolu fanaŋ numasoolu si Alpha Pa bulu, Alpha Pa ko la a dii la. Ok. Yes, and then a labanta meŋ fo teŋ, card bi jee le. Haa. Bii niŋ n lafita moo joo la, n taata moo supermarket o kono, walla ite be a buloo kono. M be a scanner rek, ŋa a joo. Haa, ŋa joo ke. QR code bi jee le. QR code bi jee, scanner bi jee le. So you just scan it and then you pay. And you pay. Haa, you pay, haa. Okay. You understand? Okay. Okay, meŋ ka ɲininkaa ko code ɲiŋ fo code ɲiŋ kalabanteyaa ka siyaa. I faŋ ka Suisse loŋ baŋ? Haa, i ka Suisse ɲiŋ. Haa. A fo a ye ko feŋ te wo to. Haa. Because meŋ labanta kuwo ke la, a ye meŋ fo nuŋ, hani a ye feŋ ko kalpee suuɲaa, ma i la password ɲiŋ moo loŋ. Wo code niŋ password wo ɲota feŋ na. Wo loŋ to, yeah. They are very, very different. Okay. Haa, it's like, come on, niŋ moo telephone number soto. Fo a be credit ko taa noo la, a ye moo wala kono. A taa noo la jee. No, so So a be wo ɲaa la, that code is just to know that ka a fo ɲiŋ ne mu ite la unique ID. Ɲiŋ ne mu ite la unique ID ti, haa, wo le referral code. Haa. A munta a be seal-iriŋ ne, a be secure-riŋ ne, moo te duŋ na noo ka i la code taa. No, no. Ka a fo doroŋ Pa is registered, ɲiŋ ne mu a la code. Moo wo moo niŋ register-ta, i ka unique ID le soto. Unique ID le soto. So i la unique ID, wo niŋ moo doo taata muluŋ noo la. All right, okay. So, n ka moolu kasabi wo le la. Very good. I understand? Bari wo niŋ ka duŋ feŋko ɲiŋ kono, wo le maŋ ke kiliŋ ti. Haa, bari aniŋ kebaa saba le ka meŋ fo teŋ. Aniŋ for last time. Haa. Pa, you know, Yona la impact a warata le. Okay, n taata Badu Kerewan, n be trek la la. Haa. Musu kebaa naata samaa kono, a niŋ a la kobirilaŋ daboo. A sembindi bundaa to, a dunta konto. Haa. N be looriŋ pereŋ koto. Haa. A dunta jee, a meeta a finta, ŋa a je a la kufoo kono, haa, a ye a kii jee, a tafu, haa, a ye daboo cika, haa, a taata wuloo kono. Taata wuloo kono. Yes. Allahu. So, n ko n faŋ ye ko, niŋ a tara nuŋ ko Yona maŋ tara Badu Kerewan saayiŋ teŋ, haa, ɲiŋ bi taa baara le. Ɲiŋ bi taa baara le, bii a te taa wuloo kono. Bii a te taa wuloo kono. Haa. N taata Diabugu. N be trek la, n futata jee. Ŋa n na office bala motorcycle dalaa be jee, i la sangeberaa. Motorcycle dalaa be jee, a ka sini dalaa, feŋko dalaa. Haa. A ko n ye ko naa, n naata. A ko n ye ko ate le jaŋ soonandi ntelu buloo kono. Haa. A ko ntelu le jaŋ, haa, moo buka moo soo noo dalasi 500 la. N ko a ye ko a ke ɲaadii le? A ko niŋ i ye a kii i ye, i bi taa Basse ka taa jee. Haa. A ko n ye i ka meŋ ke dépense la, a ka lafi 500 sii la. 500 sii la. Ka motorcycle taa i bi taa Basse. Haa. Puru i ye hawuji. Haa. I be kodoo meŋ boli la, ka fueloo saŋ wo la. Fueloo saŋ wo la. I taa tiloo bee ke jee. Haa. A ko n ye ko meŋ ka tu i buloo kono, a buka feŋ sii. A buka feŋ sii. Anduŋ fo i se domoroo ke jee. Haa. So that's creating a lot of impact. Impact, yeah. You understand? So kabiriŋ bi jaŋ, niŋ moo ye kodoo dii moo la, i kana doroŋ i ye duŋ office kono i ye kodoo taa. Kodoo taa. Tumoo doolu koleyaa ka soto, ambulance bi taa moo transfer la, i la kodoo la, i la moo kumandi doroŋ quickly doroŋ, i ye kodoo kii naŋ, i duŋ joona i ye kodoo taa i naata. So ɲiŋ mu example le ti. Niŋ jaara soma fanaŋ, niŋ musu kebaa be n daa jaŋ, a bota naŋ Kudaŋ. Haa. A ye subaa juunoo taa naata Kudaŋ. Haa. A ka naa kodoo taa jee. Wo kodoo niŋ Faa Caam be siloo kaŋ. Faa Caam le wo maakoyi. Sumandaa juunoo. Haa. So niŋ a tara nuŋ ko wo loŋ nte faŋ maŋ tara jee. Jee. Wo niŋ feŋ maŋ naa, feŋ meŋ si a ke noo ko a si kodoo taa noo. Kodoo taa noo. Faa Caam le a ka a diŋ America le. Haa. Gambia subaa juunoo, woto America suuta baa le to. Suuta baa le to. But Faa Caam did everything. Haa. Ka musu kebaa ɲiŋ maakoyi. Fo a ye a la kodoo soto. Exactly, fo a ye a la kodoo soto. Ndeysaan. So these are some of the things. Ŋa n faŋ maakoyi. Ka moolu dundi motoo kono ka i samba. Sometimes, like, it's like you have the urge. I buka i ɲaa kaasu noo. I buka i ɲaa kaasu noo. You are part of the problem. Haa. Wo le ye a tinna sookuuroo. Because i ye i la problème. Exactly, i ye i la problème loŋ. Haa. Because ŋa a loŋ ko niŋ moo ko n te kodoo kii la, a ka naa haaji le kaŋ, haaji meŋ koleyaata. Moo jamaa buka wo loŋ noo fay, because n faŋ ne loŋ. Wo le ye a tinna m be a fo la Yonankoolu ye ko m be meŋ ke kaŋ teŋ. You know, wo le ye a tinna sometimes niŋ ŋa a fo naŋ, a si duwaa jaaboo fanaŋ baa le be, baa le be jee, wo le mu tooɲaa ti. Niŋ i ye kodoo kii la Alpha ye, a naata joona, a ye kodoo taa jee, a sooneyaata a bulu. Sooneyaata a bulu. Ka sewo ka baraka. Haa. Alamaa la company yiriwaa la. Wo duwaa ka jaabi le. So, a ye a diŋ fanaŋ call. Haa. A ko ŋa a taa Yona le de, a baraka. A baraka. Haa. It's like, i baamaa duwaata Yona foloo ye. Foloo ye. A naata duwaa i fanaŋ ye, ite fanaŋ kontaan. Exactly. I fanaŋ kontaan. So, ntelu be a taa la by all means. N nene te fo la Gambia kuwo to. Inshallah. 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 So, keebaa la wo dulaa be jee, jee kummaayaata baake. Ŋa n faŋ sembentuyaa. Haa. We can do a lot of things. Gambian business. Aniŋ i naata i ye Yona la business o jiibee, komi wo le a fota ɲaama, a be mu 100 percent Gambian business. 100 percent, over 400 employees. Employees. Exactly. Haa, anduŋ i ka ɲiŋ holiday meŋ fo, aniŋ ka dookuwo ke waatoolu bee la. Wo fanaŋ ye human resource le ɲiniŋ, ali be Gambia diŋolu le taa kaŋ dookuwo la, jee kummaayaata baake. This is something meŋ ye a loŋ ko Gambian ɲanta ka a loŋ. Very good. Ka ɲiŋ ke baake, you know, moo doolu maŋ a loŋ ko muŋ ne mu Yona ti, haa, wo le mu. But I think now a lot of people appreciate it. I think yo, m be faŋ continue la. Inshallah Rabbi. Haa, niŋ Ala sonta, m be muru naŋ na jaŋ ne koteŋ sibiti luŋo niŋ a diyaata Ala ye. Haa, Saturday. Awa Ndembalan, a ko ate ye a ke le fo ka baŋ. A diŋo ye verification code o ke a ye la, a dundi le saayiŋ a pareeta le. Good. Wala Hawa, m be a fo la i ye ko thank you. So thank you so much. Thank you so much. And now just log in with the address, i la feŋko ɲiŋ. Now you complete your KYC. KYC, your KYC, ŋa wo le fo, i la ID number, i la personal data, exactly, i la address, i ye duŋ naŋ, exactly, you are good to go. So ali la toll free number mu muŋ ne ti? Yeah, 1124. 1124. Niŋ i be Gambia jaŋ, any number. Number, naŋ Qcell le fanaŋ, Qcell maŋ duŋ jee. Qcell maŋ duŋ jee foloo. Africell, Comium, Gamcell. Niŋ i ye 1124. 1124. Okay. 1124. Aniŋ 1124. Another number, moo be so call noo le. 9832 151. Wo le mu another number ti, 9832 151. Okay. A fele bituŋ baadiŋolu, atelu minnu ye a loŋ ko ali be jaŋ. Niŋ ali ye n call doroŋ. A fele ŋa wo le ke, ŋa wo le ke jaŋ. This is support service for everybody. And they will refer you to the right department. Niŋ miŋ ye koleyaa kuu soto doroŋ, i ye ɲiŋ kumandi. They will refer you to the right department. Wolu si i maakoyi noo le. Niŋ a tara i canta fanaŋ, i si i maakoyi noo le. Exactly. Baro, a baraka baake. N ko m be i bula la joona. Bari a fele fo ŋa miniti 5 la. No problem. Ka dookuwo fo suutoo. Bisimilla. N ka suutee office kono, ŋa saafoo sali, ŋa sayi suwo kono. Feŋ te fo Gambia problème o. Wo loŋ, ndeysaan. Inshallah. Barrow saroo de, saroo de. N kontaanita baake. Alhamdulillah. Bii koolaa soolaa, wolu Lamin Kamara Italy, Yaya Kamara. Ŋa taa to Tujerende. Naŋ aniŋ Mohamed Singate UK. Haa, i la dindiŋo le wo ti, haa. Ka fo mata jele baake, Kan Cissé, aniŋ Yusufa Touré, aniŋ Keba Sabali, aniŋ be koolu ke Milano. Milano. Ŋa fanaŋ kontaanita baake i la kooloo la ka kafu n na programme o to. Alhamdulillah. Inshallah, Yona be a kata la, ŋa a fo ɲaameŋ Yona mu Gambia company fondinkewolu le bi jaŋ. I be dookuwo ke kaŋ Gambia ye. Inshallah. Tundoo tundoo, i la moo bi jaŋ. Jimara, a ka Jimara Bakadaŋ, meŋ Jimara Bakadaŋ, meŋ kare. Haa. So, a fo ko Jimara. Jimara diŋ saba ŋa meŋ loŋ. Haa. Jimara Bakadaŋ diŋ saba. Meŋ be Yona. Yona. Ndeysaan. Wolu loŋ ne. Haa. Kabiriŋ n taata office o la Jimara Bakadaŋ. Haa. So n taata wolu le la koridaa kono jee. I ye n jiyaa baake. Inshallah, haa. So, wo le ye a tinna n ŋa wolu loŋ ka Jimara Bakadaŋ koolu bi jee. Bismillah. So, saatee saatee moo be Yona, everybody is represented. Represented. COC is represented. Anduŋ kundaalu fanaŋ be lafaa kaŋ na waatoo. Be lafaa kaŋ na waatoo waati. Ok. I ko ŋa taa Dasilame. Haa, n ka le taa Dasilame aniŋ jana Jifarong. Jifarong, ok. Haa. Jifarong taw moo approve, faa caamaŋ moo approve le. Bari Dasilame kaŋ, inshallah, m bi taa wo to. A baraka baake, a baraka. Wo duŋ baadiŋolu, lamoyirilaalu, juubeelaalu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Hani bii moolu be telefonoo to, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Radio dookuwo ate mu waatoo le ti, jamaa baa ka lafi ka duŋ, bari waatoo keeɲaa buka duŋ noo. So, bari wo ɲaa wo ɲaa ŋa ali tentu, ŋa ali jayi faŋ faŋ. N be Mansoo tentu la miŋ ye a loŋ ko bii a ye n niyo tu n faŋolu bala ka tara siiriŋ jaŋ ka ɲiŋ hakkiloolu dii n na puru n niŋ ali ye diyaamu noo, walla ka wo Mansoo tentu ka a jayi aniŋ ka a warandi, tenturoo aniŋ jayiroo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto. Yoo, bii n na ɲaawalaa miŋ ye a loŋ ko wolu le buloo be a kooma, wo le mu Yona Wallet ti. Ŋa i tentu, ŋa i jayi, ŋa miŋ fanaŋ kacaa, wo le mu Yona la walletoo ti. Ka a be sooneyandi la ɲaadii, ka kuwo sooneyandi n ye. A munta ka kodoo ka a mara, ka a fintindi, ka a janjandi, a be sooneyaa la ɲaadii le tankoo kono. Yona niŋ wo le naata, walla ŋa itelu fanaŋ tentu, ŋa i jayi. Bituŋ baadiŋolu, bii n be daŋ na jaŋ ne, waatoo ɲiŋ ye n dada jaŋ ne, ŋa Barrow fanaŋ tentu faŋ faŋ, ŋa a jayi. Yona la management o, the entire management aniŋ i la board, ŋa itelu bee tentu, ŋa i jayi, i be dookuu kendoo miŋ na. Ɲiŋ ne mu kuu ti, ali ye a moyi de ko itolu, i buka feŋ taa ali la kodoo to. And there is no hidden cost. I ye miŋ ke jee doroŋ i ka wo le taa jee. Anduŋ wo la ali ye a moyi jaŋ ne niŋ i be cash power fanaŋ saŋ na, ndeysaan, oh, it's free, feŋ buka laa jee. Walla Yona, itolu mu ɲontaŋo ti. Walla baadiŋolu, n be daŋ na jaŋ ne fo waati koteŋ, Ala baraka baake, miŋ be keeriŋ, bii fanaŋ ŋa a fo wo le ɲaama. Bye bye. Ala Butuŋo, n baadiŋolu, n be moo bee salaamu la a too niŋ a kontoŋo la. N be a fo la moolu ye ko tooɲaa fo tumoo siita. Muŋ na i ko bonoo mu baa tiyoo le ti, bari ɲaakulu maloo kaleeroo kono, wo mu baa kunkoloo faŋo le ti. Kunoo dampaŋo niŋ a siŋo, meŋ ye kunoo nafaa, kunoo ye wo loŋ ne. Butuŋo n be a fo la, a ɲanta fo la ɲaameŋ. Butuŋo meŋ be keeriŋ, n be a fo la wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ yoo, n be a saata la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ, n be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ yoo, n be a saata la wo le ɲaama. A fo, Pa Modou muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi, a fo, Pa Modou muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi. Meŋ be keeriŋ, n be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ, n be a saata la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ yoo, n be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ ye, n be a saata la wo le ɲaama. A fo, Pa Modou muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi, a fo, Pa Modou muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi. Tooɲaa kumoo dundaa duŋ buka muŋ kaari, baadiŋyaa te. Introducing the future of hassle-free and seamless financial transaction. The Yona Wallet app, empowering you to effortlessly manage your money anytime, anywhere. With the Yona Wallet app, you can now enjoy branchless banking, wallet-to-wallet transfer, wallet-to-cash, and bank cross-border payments. Deposit at a bank and withdraw from any Yona branch. Get ready to experience the ultimate banking convenience with the Yona Wallet app. With just few taps on your phone, you can effortlessly add funds, withdraw, and send money to your loved ones. The Yona Wallet app also provides a detailed history of your transaction, making it easier to track your expenses. So, what are you waiting for? Download the Yona Wallet app today on Play Store or App Store and say goodbye to hassle of traditional banking. Yuna Forex Bureau Limited, delivering much more than money. N baadiŋolu, dookuulaalu siyaata, dookuuɲaalu fanaŋ siyaata. Bari dookuu kendoo, miŋ mu ɲiŋ jamaani labaŋ dookuwo ti, wo mu dulaa kiliŋ ne ti. Wo lem baroo la ɲaama yelemaŋ. Ɲiŋ ne naata ka dookuwo faliŋ, miŋ be dendiŋ ali la center tebuloolu la, dining tebuloolu, dining tebuloolu, aniŋ ɲiŋ fanfelendaŋ ɲiimaalu, ko ali la coffee tebuloolu, flower vaso, TV stand, ka ali la buŋ konoolu decorate fo a ye ɲiiɲaa, laadulaalu loŋ baŋ, walla ali la siidulaalu buŋolu kono. Se fanfelendaŋ ɲiimaalu fanaŋ dadaa ali la jonkoŋolu kono, siidulaalu to, walla faŋ ali la laadulaa buŋolu to. I ka ɲiŋ garden siiraŋ ɲiimaalu fanaŋ dadaa le. Toilet seatolu fanaŋ bi jee le ti, aniŋ sinkoo, te ɲiŋ baroo la ɲaama yelemaŋ. I ka ɲiŋ bee dadaa le, anduŋ ɲiŋ jamaani labaŋ dookuwolu lem. Niŋ a tara duŋ fanaŋ, ite niŋ i fansuŋ designoo loŋ, i lafita i ye a ke wo ɲaama. Dukare, futa i ma doroŋ, i lafita a la ɲaa wo ɲaa, i be a ke la wo le ɲaama. Ali si i tara noo Sukuta saatewo kono, Kombo North, West Coast Region, walla faŋ ali ye i kumandi 301 2753, 5420 518. Dookuwo ye ɲiiɲaa, dookuwo ye beteyaa, a ye guarantee, anduŋ a ye ke ɲiŋ jamaani labaŋ dookuwo ti, dulaa kiliŋ ne mu, baroo la ɲaama yelemaŋ. The 2024 Gambia Population and Housing Census slogan, "Everyone counts, get counted." The Gambia is finally set to conduct a digital population and housing census for the first time in May 2024. The 2024 Population and Housing Census, PHC, will be implemented by the Gambia Bureau of Statistics, GBoS, in collaboration with all relevant government stakeholders and development partners. Financial and technical support for the conduct of the census is provided by the government of the Gambia, the World Bank, United States Population Fund, and the United Nations Economic Commission for Africa, UNECA. A population and housing census is conducted every 10 years in the Gambia. The last population and housing census was conducted in April 2013. The main objective of conducting the 2024 population and housing census is to provide statistics on the population's demographic, social and economic characteristics and household and housing characteristics. The information helps central and local governments to plan for various social services such as education, health, housing, sanitation, and others. The information that will be derived from the census will also help the private sector, including businesses, to plan their activities, which will be of benefit to the economic development of this country. The 2024 Population and Housing Census will also respond to the data needed of the Development Plan 2024-2028 and provide data for monitoring Continental Africa Agenda 2063 and the Global Agenda 2030. The Gambia Bureau of Statistics, GBoS, will conduct a pilot census at selected districts of each region in March 2024 to test the adequacy and efficiency of the overall census process. The pilot project census will provide information needed to better understand the potential challenges and obstacles in successfully conducting the census, thus ensuring high quality collected information. All persons who spend the census night in the Gambia will be counted. This includes all persons who spend the night in a household, all persons who spend the census night in an institution, group quarters, and all outdoor sleepers and those in transit in the Gambia, floating population on census night. During the pilot and the actual census, field workers will visit households from 8 a.m. to 7 p.m. and can be identified by census identification cards, IDs, T-shirts, caps, uniforms, and protective clothing carrying the GBoS logo and official letters of appointment. Recruitment for the census field officers will be done online. All interested applicants will be required to apply online when GBoS deploys the registration system. The public will be informed when the system is set ready to receive the application. The Population and Housing Census is an enormous national exercise involving everybody in the Gambia. The general public is thereby duly requested to cooperate during data collection. Signed, Statistician General, Gambia Bureau of Statistics, GBOS.